Tom qab lub sij hawm uas lawv coj tau tus yawg Paj Ceeb no coj los kho nws tus mob nyob rau tim tsob paj txiv duaj uas yog tsob paj txiv duaj kub muag tsuas ntawd, ces txawm tshwm sim muaj ib qho xwm txheej txawv kawg nkaus uas yeej tsis tau pom dua hlo li. Vim hais tias nyob nyob cov paj cia li poob saum tsob txiv duaj los mus, ya ua tsis tuaj ib nthwv cua, thiab cov paj ntawd tsis tau poob li ntawd los dua li. Cov paj cia li maj mam zeeg poob thiab maj mam kiv kiv los mus poob rau ntawm tus tsov uas yog tus yawg Paj Ceeb no, thoob plaws rau nws txhua txhia qhov chaw ntawm cov qhov txhab. Ces pem tej nram tej ho tsis poob, tiam sis ho poob kiag los mus rau ntawm tus yawg Paj Ceeb no xwb. Lawv sawv daws thiaj li ntseeg hais tias yog tsob paj txiv duaj no tab tom kho tus yawg Paj Ceeb no, tiam sis tus yawg Paj Ceeb no nws raug mob sab heev lawm, ces ua rau nws sawv tsis tau, tsa tsis tau taub hau, tsuas yog pw qi muag nti thiab ua pa xyoo xyoo lawm xwb. Ces thaum no tus uas txhawj xeeb tshaj plaws ces txawm yog yawg Paj Ceeb tus ntxhais Kab Ziag xwb. Kab Ziag, nws yeej zaum txhos caug rawv ntawm nws yawg ib sab tas li. Thaum no Kab Ziag zov zov los Kab Ziag yawg yeej tsis xeev rov qab los li. Nws tsuas yog hais tias tseem ua pa xyoo xyoo lawm xwb. Thaum ntawd ces Zeej Yim lub siab maj lub siab kub yuav rov qab los mus tsev los ua ciav tsuas Kab Ziag thiab. Thaum no Kab Ziag yawg sawv tsis tau los hais ib lo lus li cas li, ces Zeej Yim tsis pom qab yuav tu lus li cas rau Kab Ziag yawg. Tam sim no Zeej Yim nws muaj ntau txoj kev txhawj xeeb ua ciav tshuav Mooj Tab nyob rau tom qab thiab. Tab sis Zeej Yim nws kuj cia siab ntsoov ntsoov hais tias nyaj tus npawg Yim Leej yuav nqa cov tshuaj ntawd mus ncav thiab mus pab mus cawm tau Mooj Tab. Zeej Yim os, nws nyob ncig nquj nquas rau ub rau no lub siab tsis kaj. Ces yawg Xov Tuam thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Me tub, kuv ntsia zoo yam li koj lub siab tsis kaj, zoo yam li koj maj maj kev kawg nkaus. Yog muaj dab tsi maj? Yog hais tias maj los yawg Paj Ceeb twb tau hais li ntawd lawm ces koj coj yawg Paj Ceeb tus me ntxhais Kab Ziag no mus, es neb mus neb los mas. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yawg Xov Tuam, yog hais tias ua tau li ntawm koj hais los kuj haj yam zoo, tab sis mas tam sim no tus muam Kab Ziag nws tu siab heev, nws yeej tsis xav sawv nrug deb ntawm nws yawg ib nyuag ruam li lawm. Kuv los tsis tas li ntawd kuj tseem tau cog lus rau yawg Paj Ceeb lawm thiab hais tias kuv yuav saib xyuas thiab coj Kab Ziag mus kom txog chaw no, xyov tsis pom qab yuav ua li cas li lawm tiag. Ces yawg Xov Tuam thiaj li hais tias, Tsis ua li cas, cia rau kuv mam li mus hais rau tus me ntxhais Kab Ziag. Ces yawg Xov Tuam txawm los txog rau ntawm lub hauv paus paj txiv duaj ua ciav Kab Ziag yeej tseem zaum tib pob ntawd tsaug zog nris rau ntawm nws yawg ib sab. Ces yawg Xov Tuam thiaj li nam ntxiag los ze zog. Yawg Xov Tuam thiaj li hais tias, Me ntxhais, txawm li cas los koj tsis txhob txhawj xeeb txog koj yawg. Tiag tiag lawm ces koj yawg nws yeej tsis xav kom koj nyob ntawm no lawm. Yog hais tias koj yawg hnov los tseem pom koj nyob ntawm no ntshe koj yawg haj yam yuav tsis kaj siab npaum li no, npaum li qhov uas koj mus. Yog li no koj xav txog ntawm tus tub hluas Zeej Yim thiab, nws twb tau cog lus rau koj yawg lawm hais tias nws yuav saib xyuas koj thiab coj koj mus kom txog chaw no. Tiam sis nyob rau tom vaj tom tsev tom nws qub qab qub ke los nws kuj tseem tshuav hauj lwm maj npau taws tos nws thiab. Es yog li no kuv xav kom koj tswj koj lub siab kom tus, koj nrog tus me tub ntawd mus na, koj tsis txhob tos koj yawg lawm. Thaum no Kab Ziag nws sawv los, Kab Ziag os xuas zoj ntawm nws sab plhu so zog cov kua muag rau ib sab. Kab Ziag thiaj li hais tias, Yawg Xov Tuam, tej zaum kuv tsis mus lawm, kuv yuav nyob rau ntawm no xwb. Kuv yawg yog tus hlub kuv tshaj plaws, txog tav no kuv yawg twb tsis tau cem tsis tau ntaus, kuv yawg twb tsis pub kuv noj ib qho phem, kuv yawg twb tsis pub kom kuv ntshaw leej twg hlo li. Lub sij hawm kawg nkaus ntawm kuv yawg, kuv xav nrog kuv yawg nyob. Thaum no Xov Tuam hnov dheev li no ces Xov Tuam thiaj li hais tias, Me ntxhais, koj hais dab tsi li ntawm ko? Kab Ziag thiaj li hais rau yawg Xov Tuam hais tias, Yawg Xov Tuam, koj tsis txhob zais kuv lawm, kuv xav hais tias koj haj yam paub zoo tshaj li ntawm kuv. Kuv yawg tsuas tshuav cov paj txiv duaj no tuav nws txoj sia lawm xwb, tsis paub hais tias puas yuav zoo rov qab los. Txawm kuv yuav xav kom kuv yawg zoo ib txhiab ib puas npaug los xyov puas pab tau. Kuv yuav siv lub sij hawm no nrog kuv yawg nyob kom ntev tshaj plaws. Thov koj hais tus hluas ntawd kom nws kav tsij mus nws, nws tsis txhob tos kuv lawm. Thaum no lauj, yawg Xob Tuam tsis pom qab yuav ua li cas. Ua ciav tam sim ntawd yawg Paj Ceeb txawm hnoov ob suab nrov qhe, ces yawg Paj Ceeb txawm rua zog nws lub qhov muag los. Tam sim ntawd Kab Ziag thiaj li sawv tsees thiab cev tes hlo mus plhws zog rau ntawm yawg Paj Ceeb, ob sab plhu ua cov plaub tsov ces ntxhee hawv xwb ntag. Kab Ziag thiaj li hais tias, Kuv yawg, koj hnov lawm los? Kuv yawg, kuv nyob ntawm no xwb os, kuv yawg Kab Ziag, koj puas pom kuv? Thaum no yawg Paj Ceeb thiaj li hais tias, Me ntxhais, ua ciav koj tseem nyob ntawm no thiab. Yawg Paj Ceeb hais kiag li ntawd xwb ces nws hnoov nrov qhe ob suab ntshav twb npau xim tawm kiag ntawm kaum ncauj. Kab Ziag os, quaj quaj plhws zog rau nws yawg. Kab Ziag thiaj li hais tias, Kuv yawg, kuv yuav cas tso tau koj tseg, koj yog tus hlub kuv tshaj plaws. Thaum no ces yawg Paj Ceeb thiaj li hais tias, Me ntxhais, yawg nqis nqis dej, koj mus ce ib raj dej los rau yawg haus seb. Ces Kab Ziag thiaj li sawv tsees tam sim ntawd, Kab Ziag thiaj li hais tias, Ua li ntawd kuv yawg, koj nyob tim tos na. Kab Ziag thiaj khiav tso sa ntws rau puag nram hav dej lauj. Thaum no yawg Paj Ceeb thiaj li hais tias, Hais me tub Zeej Yim los, kuv hais nws seb. Thaum no yawg Xob Tuam thiaj li ob plhaw los txog ntua tom Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, yawg Paj Ceeb xav nrog koj tham tam sim no. Ces thaum no Zeej Yim thiaj li reg ntxiag los txog ntua yawg Paj Ceeb ob tsa hau ob tsa hau los hais rau Zeej Yim hais tias, Me tub Zeej Yim, tej zaum kuv tus mob yuav tsis zoo lawm, ntshe kuv yuav nrog tsis tau nej nyob mus ntxiv lawm. Yog li ntawd lub sij hawm kawg nkaus no, kuv xav thov kom koj rov qab hais ib lo lus meej tseeb rau kuv hais tias koj yuav pab saib xyuas thiab pab hlub kuv tus me ntxhais, coj kuv tus me ntxhais mus kom txog chaw. Thaum no Zeej Yim xav zoj lawm ntev loo, ces Zeej Yim tsis pom qab yuav teb lo twg li lauj, vim rau qhov hais tias tam sim no nws maj kev kawg nkaus li lawm. Nws yuav mus cuag kom tau Mooj Tab xwb xwb li, vim rau qhov nws txhawj xeeb tshaj plaws yog Mooj Tab. Zeej Yim, nws txeem xav ntej xav ntog ua ciav yawg Paj Ceeb txham nrov rhe ua nws yawg qhov muag dawb lias. Yawg Paj Ceeb os txawm ncav zog los tuav kiag rau Zeej Yim txhais tes. Ces Zeej Yim txawm ntsia kiag rau yawg Paj Ceeb, Zeej Yim ntsia ntsia ces Zeej Yim thiaj li hais rau yawg Paj Ceeb hais tias, Kuv cog lus rau koj yawg Paj Ceeb, thov koj tso siab thiab. Thaum no yawg Paj Ceeb thiaj li nqus hlo ib pas hlob hlob. Ces yawg Paj Ceeb thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Kuv hnov li no xwb ces ua rau kuv siab kaj lawm. Me tub Zeej Yim, kuv ntseeg hais tias kuv tus me ntxhais Kab Ziag nws yuav tsum kaj siab thiab zoo siab xwb. Zeej Yim thiaj li xav zoj cas yuav hais txawv ua luaj li, ces Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog, Kab Ziag nws yeej yuav tsum kaj siab thiab zoo siab, vim Kab Ziag yog ib tug neeg uas xav rau txoj kev zoo thiab nyiam rau txoj kev zoo. Cov neeg zoo yeej yuav tsum muaj txoj kev kaj siab xwb. Thaum no ces yawg Paj Ceeb thiaj li hais tias, Yog lawm, tsuas yog kuv ntseeg siab thiab ntseeg tau hais tias koj yuav tsis tso kuv tus me ntxhais Kab Ziag tseg nyob tuaj rau tom qab xwb, ces kuv yeej kaj siab lawm. Thaum no ces Kab Ziag thiaj li los txog ntua nram hav, Kab Ziag thiaj li hais tias, Yawg, kuv nqa tau dej los lawm os. Kab Ziag os txawm nqa tau dej los, tiam sis nws yawg ces yeej haus tsis tau li. Nyuam qhuav haus kiag ob pas xwb ces twb ntuav rhe tau ntshav li ntshav lawm xwb lauj. Thaum no Zeej Yim nyob rau ib cag ntsia, Zeej Yim thiaj li xav zoj hais tias, txawm yog yuav mob me npaum twg los yog haus tsis tau noj tsis tau lawm ces ntshe yeej yuav kawg tuag xwb. Tiam sis ua ciav twb hais tias cov paj txiv duaj no muaj kuab npaum li no, txawm yog yuav mob hom mob twg los yeej kho tau tag nrho. Txawm lub qhov txhab yuav loj li cas, yuav raug tus mob tus tshuaj txhaum twg lawm los yeej kho tau tag nrho. Yog vim li cas yawg Paj Ceeb thiaj li zoo tsis tau? Ces ua ciav thaum no lub yawg Paj Ceeb txawm mob nroj siav nrag, yawg Paj Ceeb txawm hais tias, Me ntxhais, los ntawm no kuv hais koj, zaum no ntshe yawg yuav nrog tsis tau koj mus, yawg yuav los cuag tsis tau koj, los ntsib tsis tau koj. Ces koj nrog tus me tub no mus, koj tsis txhob rov qab tuaj nrhiav yawg ntxiv lawm na, tsis txhob tuaj ib zaug ntxiv lawm. Koj tuaj los tej qub chaw no yuav tsis yog yawg li lawm. Koj tuaj los koj yuav tsis ntsib tsis pom yawg lawm na. Thaum tus yawg hais li no, ces ua rau tus ntxhais Kab Ziag quaj quaj kawg nkaus. Tiam sis ib txwm Kab Ziag nrog nws yawg nyob los luaj li no, txawm yog Kab Ziag yuav ntog los nws yawg yeej tsis tsa, Kab Ziag yuav sab los nws yawg yeej tsis nqa. Txhua txhua yam Kab Ziag yuav tsum tau peem nws xwb. Kab Ziag yawg yeej ib txwm hais rau Kab Ziag tas li hais tias, Me ntxhais, txawm yog kuv yuav qhia koj 100 zaus los xyov koj nco puas yuav tau. Txawm yog kuv yuav ua rau koj saib ib puas lwm los xyov koj puas yuav swm. Tiam sis yog hais tias koj tus kheej nws ua nws, nws peem nws, koj yuav nco thiab cim ntsoov cia rau nruab siab tag ib sim. Yog li no txhua txhua yam, yog hais tias yawg yuav qhia koj los yuav tsum yog koj nqis tes, yawg mam ua tus qhia xwb. Ces Kab Ziag thiaj li yog ib tug neeg uas muaj pluaj siab tawv qhawv thiab lub siab khov kho. Yog hais tias nws yawg hais li cas lawm ces Kab Ziag yeej ua kom tau. Ces tam sim ntawd lauj, Kab Ziag yawg txawm pw nrog siav nrag ib pas nqus tsis tuaj. Thaum no Kab Ziag quaj quaj hu hu los Kab Ziag yawg nrov piav lawm xwb lauj. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais rau Kab Ziag hais tias, Kab Ziag, wb yuav tsum tau mus lawm. Txawm koj yuav quaj thiab yuav hu npaum twg los koj yawg yeej tsis sawv rov qab los lawm. Thaum no yawg Xov Tuam thiaj li hais rau Kab Ziag hais tias, Me ntxhais, koj kav tsij mus nawb mog, tsis txhob txhawj xeeb txog tom qab no. Txawm li cas los koj yawg tsis nrog peb nyob lawm ces koj nco ntsoov tej lus uas koj yawg tau hais rau koj. Ces Kab Ziag quaj quaj, Kab Ziag thiaj li maj mam sawv. Thaum Zeej Yim los rub kiag Kab Ziag txhais tes sawv tsees los, ces Kab Ziag thiaj li nrog Zeej Yim maj mam mus ke mus ke tig saib rau tom qab. Kab Ziag mus zoj ploj ntais ib nyuag pliag, ua ciav Kab Ziag dhia dhia rov qab los. Kab Ziag quaj quaj hais tias, Kuv yawg, kuv mus tsis taus li os, kuv nco nco koj li. Kuv hlub hlub koj, kuv tsis xav ncaim koj mus li os kuv yawg. Thaum no Kab Ziag rov zoj los txog los tus tsov Xov Tuam los tav nkaus ke thiab hais rau Kab Ziag hais tias, Me ntxhais, koj yawg twb tsis nrog peb nyob lawm ces koj tsis txhob ua li no lawm nawb mog, koj kav tsij mus. Kab Ziag quaj quaj, Zeej Yim rov qab los cab Kab Ziag tes mus lawm. Kab Ziag mus zoj ib nyuag pliag, Kab Ziag rov qab los. Mus lwm ib los rov qab los, mus lwm ob los rov qab los. Tiam sis Kab Ziag mus zaum peb no ces Kab Ziag mus lawm lauj. Kab Ziag nrog Zeej Yim mus tsis rov qab los li lawm. Thaum no Xov Tuam thiab tus tsov uas yog Txooj Cawv nrog rau nws tus tij laug Xov Lwm lawv sawv daws ntsia tsis pom Kab Ziag rov qab los lawm. Thaum no Xov Tuam thiaj li hais tias, Yawg Paj Ceeb, vim li cas koj thiaj li dag li ntawm no? Koj puas paub hais tias koj ua li no ua rau tus me ntxhais Kab Ziag nws lub siab mob quaj dua rhe lawm xwb? Ces thaum no tus tsov Paj Ceeb thiaj li ib nyuag tsa taub hau los, ua ciav nws tsis tau tuag lauj. Ces Paj Ceeb sawv tsees los, cov paj txiv duaj ntawd twb kho tau Paj Ceeb tej qhov nqaij zoo thiab nqawm tag, tiam sis Paj Ceeb tsuas lam ua txuj dag nws tus me ntxhais xwb. Ces thaum no Paj Ceeb sawv los, Paj Ceeb txawm hais rau Xov Lwm thiab Xov Tuam lawv sawv daws hais tias, Kuv lub siab los haj yam mob tshaj li kuv tus me ntxhais, tiam sis kuv paub hais tias kuv tus me ntxhais yuav mus tsis tsheej, nws yuav tsis swm nrog luag lwm tus ua txawv ntsej muag nyob. Tsis ntev kuv tus me ntxhais yuav rov qab tuaj nrhiav kuv. Kuv tus me ntxhais twb loj lawm, nws yuav nyob rau hav zoov hav tsuag li no mus ntxiv tsis tau. Tiam sis thaum nws xav thiab paub hais tias kuv tuag lawm, tej zaum nws yuav tsis rov qab tuaj ntxiv lawm. Yawg Xov Tuam thiaj li hais tias, Tiam sis yawg Paj Ceeb, koj tsis tas yuav ua li ntawd no. Yawg Paj Ceeb thiaj li hais tias, Zaum no me ntxhais Kab Ziag tu siab nrho lawm, nws yuav tsis rov qab tuaj ib zaug ntxiv. Ces thaum no lub Zeej Yim thiab Kab Ziag nkawd los mus. Thaum nkawd los ntawd ces twb yog hnub tshiab uas twb yog hnub thib ob thaum uas Yim Leej los tau ib hnub ntawd lawm. Ces nkawd los los ib nyuag tav su ces twb tsaus ntuj lawm, vim rau qhov hais tias thaum nkawd los ntawd ces twb tav su nrig. Ces nkawd los ib nyuag tav su xwb tsaus ntuj nkawd nyuam qhuav hla dhau plaws lub roob dub ntawd rau sab nraum no xwb. Kab Ziag ib txwm nws loj los, nws yawg pw qhov twg mas nws yeej pw rawv ntawm nws yawg xub ntiag kom muaj cov plaub tsov so so, es nws thiaj li pw tsaug zog xwb. Zaum no Kab Ziag nws nkag siab thiab to taub hais tias nws yawg muab nws qua rau Zeej Yim lawm lauj. Ces puag thaum Kab Ziag muaj hnub nyoog 12 xyoos los txog rau thaum nws muaj 15 xyoos no, los Kab Ziag yawg yeej hais rau Kab Ziag tas li hais tias, Me ntxhais, ib hnub twg yog hais tias yawg muab koj qua rau leej twg lawm, tus ntawd txawm nws yuav pw qab zeb los koj nrog nws pw qab zeb, nws yuav pw qab ca los koj nrog nws pw qab ca. Ib hnub nws haus peb diav dej xwb los koj yuav nrog nws haus peb diav dej. Nws hais li cas koj yuav tau yuav li ntawd, nws qhia li cas koj yuav tsum tau xyaum li ntawd. Ces ua ciav hmo no Zeej Yim txawm hais rau Kab Ziag hais tias, Kab Ziag, koj nyob kuv mus dawj seb puas tau roob ris, thiab mus yos txhos seb puas tau ob tug ntses ob tug qav los rau wb ci noj. Ua ciav Zeej Yim mus li ib nyuag pliag zog, Zis rov qab los txog, Ciav Kab Ziag twb mus dawj tau roob ris thiab ntes tau ob peb tug qav los lawm, ho Kab Ziag twb los rauv taws cig plij plej lawm lauj. Thaum no Zeej Yim mam li saib kiag rau ntwg roob ris uas nws txhom tau los ntawd twb tsis ntau npaum li ntwg uas Kab Ziag txhom los tau thiab. Zeej Yim thiaj li hais tias, Kab Ziag, koj txawm sim mus txhom ntes roob ris qhov twg, dawj roob ris qhov twg los tau ntau npaum li ko. Koj mus dawj nram qab deg lawm, kuv dawj ntawm ko xwb. Ces Zeej Yim thiaj li hais tias, Ntawm ko nim muaj roob ris loj npaum ko na. Kab Ziag thiaj li hais tias, Zeej Yim, kuv nyob hav zoov los loj li no, qhov twg muaj khoom noj kuv yeej paub. Yam twg noj tau tsis tau los kuv yeej paub, yam twg zoo tshuaj dab tsi los kuv yeej paub tag. Thaum no ua rau Zeej Yim nws kuj xav tsis txog rau Kab Ziag lub peev xwm. Kab Ziag yog ib tug poj niam uas ua dab tsi los nrawm rhi. Kab Ziag nyuam qhuav hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, koj los zaum ntawm no saib cov roob ris ci no seb. Ces Zeej Yim nyuam qhuav los zaum ntua ntawd saib xwb, ua ciav Zeej Yim nyuam qhuav muab ob tug roob ris tig hlo ob ntxees xwb, Kab Ziag txawm siv luag ib co nplooj tsawb nrov zig zuag los puas tsuaj tsuag tau ib lub chaw dav fo. Ces thaum no lub Zeej Yim tsuas yog tau tib qho ntsia mus ntsia los Kab Ziag ces nrov zig zuag rau tom ub nrov zig zuag rau tom no xwb. Ces tib pliag zoj Kab Ziag txawm siv los tshem kiag ob tug roob ris nyob rau ntawm lub qhov cub thiab hais rau Zeej Yim hais tias, Twb siav lawm os, tshaj qhov no ces kuj hnyiab lawm xwb. Qhov Zeej Yim tsis nco qab saib ob tug roob ris tag nrho mas vim yog nws mus tab tseem saib rau Kab Ziag ua hauj lwm raws ris rau ub rau no. Ces Kab Ziag thiaj li muab ntais tsuag tsuag ua nws ncho pa lug thiab tsw ha ntxiag. Ces Kab Ziag txawm cev kiag ib sab rau Zeej Yim thiab Kab Ziag txawm tuaj kiag ib sab, Zeej Yim txais nkaus. Zeej Yim ces tsuas tau tib qho ntsia ntsia xwb tsis pom qab yuav hais ib lo li cas hlo li. Txhua txhua tus Kab Ziag yeej muab ntais tso rau tom Zeej Yim thiab tso rau tom Kab Ziag ua ob pawg npaum nkaus li muab sib faib tag nrho. Vim yog Kab Ziag nws nrog cov tsov no nyob los ntev dhau lawm. Cov tsov yam twg tsov noj ces Kab Ziag tsis noj, yam twg Kab Ziag noj ces tsov tsis noj. Vim li no txhua txhua zaus yuav noj dab tsi los yeej yuav tsum tau sib faib zoo li ntawm no. Zeej Yim ces kuj tsuas tau tib qho ntsia ntsia tag xwb. Nkawd noj tas, Zeej Yim zaum zaum ntawm ntug cub ces Kab Ziag txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Kuv mus pw ua ntej lawm. Kab Ziag txawm nkag nav mus pw rau pem qhov chaw uas Kab Ziag pua tau, tiam sis qhov chaw ntawd yog hais tias Zeej Yim mus pw ntxiv thiab, ces tab tom seem kiag rau tom ib sab rau Zeej Yim pw lawm xwb. Ces Zeej Yim thiaj li khooj twb ywm rau ntawm ntug cub ib pliag Kab Ziag tsaug zog lawm. Ces Zeej Yim txawm maj mam pua tau ib qhov chaw nyob rau nram ntug cub no, nws txawm pw nyob rau nram no. Ua ciav tos Zeej Yim hnov los no, Kab Ziag twb pw nyob rau tom ib sab lawm. Kab Ziag pw tib tug ncaj nqa, ho tsaug zog nris nyob rau tom ib sab thiab tig nraub qaum tuaj mus rau Zeej Yim xwb. Zeej Yim xav hais tias tsam no no Kab Ziag, ces Zeej Yim thiaj li hle nws lub tsho loj coj los npog rau Kab Ziag. Ua ciav thaum Zeej Yim tab tom yuav luag muab npog rau Kab Ziag xwb, Zeej Yim ib nyuag sawv ces cua txawm tuaj ntxiag, ua rau hnov no ntxiag rau ntawm Kab Ziag, Kab Ziag thiaj li tig hlo los khawm nkaus rau Zeej Yim. Thaum no lub ua rau Zeej Yim nws cia li tsis pom qab yuav ua li cas li lawm, ces Zeej Yim cia li maj mam muab lub tsho khwb rau Kab Ziag. Thaum no no ntxiag tuaj mus rau Kab Ziag, Kab Ziag thiaj li khawm ruaj ruaj rau ntawm Zeej Yim duav. Ces Zeej Yim cia li sawv los zaum tib pob, ces Zeej Yim nyob lig lig nws mam tsaug zog lawm. Ua ciav tos Kab Ziag hnov los no, cas Kab Ziag ho pw rawv hauv Zeej Yim xub ntiag, ho Zeej Yim zaum tib pob khooj rawv puag rawv Kab Ziag nyob tuaj rau hauv xub ntiag thiab. Thiab tsis tas li ntawd los Zeej Yim tseem hle Zeej Yim lub tsho loj los npog rau Kab Ziag kom txhob no no. Thaum no ua rau Kab Ziag nws txawm hnov tau hais tias ua ciav muaj ib tso txaj muag rau Zeej Yim, vim yog ib qho kev xav uas ntev heev los lawm Kab Ziag tsis tau hnov zoo li no los dua li. Nws hnov zoo yam li txaj txaj muag thiab. Thaum no Kab Ziag tsis pom qab yuav ua li cas tag nrho, ces Kab Ziag thiaj li maj mam tshem nws sab tes uas khawm hauv Zeej Yim duav ntawd los mus. Thaum Kab Ziag yuav sawv ces Zeej Yim ho yuav vau los mus lawm thiab, vim rau qhov hais tias Zeej Yim khoov los mus tsuam Kab Ziag lawm, ho Kab Ziag los ho pw nyob rau ntawm Zeej Yim ob txhais ceg lawm thiab. Tiam sis vim yog Zeej Yim nws khooj ib hmo tsis tau zoo tsaug zog ces nws nyuam qhuav los tsaug zog thaum yav yuav kaj ntug ntawd xwb. Vim yog qhov Zeej Yim tsis pom qab ua li cas ces tab zaum zov Kab Ziag xwb, ces ua rau Zeej Yim nws tsaug zog heev dhau lawm. Thaum no Kab Ziag maj mam tshem nws tus kheej sawv los mus, ces Zeej Yim cia li khoov ntshis vau los mus nrov kloog rau ntawm Kab Ziag xub ntiag lawm thiab lauj. Thaum no Tiam sis thaum no Zeej Yim txawm khawm nkaus rau ntawm kab ziag dua thiab. Zeej Yim nws qi nws muag nti, tiam sis Zeej Yim nws txawm ua yog toog hu hais tias, Mooj Tab, tsis txhob ncaim kuv mus, thov cia kuv pw hauv koj lub xub ntiag thiab. Thaum no lauj, ua rau Kab Ziag nws tsis pom qab yuav ua li cas, ces Kab Ziag txawm maj mam muab Zeej Yim txhais tes tshem. Nws maj mam muab tshem los Zeej Yim nti plhuav plam plaws thiab Zeej Yim rov qab khawm nkaus rau ntawm Kab Ziag dua xwb. Ces thaum no ua ciav Zeej Yim mam li hnov dheev los, nws mam li maj mam rua qhov muag los saib no, ua ciav Zeej Yim khooj ntshis rau ntawm Kab Ziag xub ntiag xwb. Zeej Yim maj mam rab qhov muag los saib no, ua ciav tsis yog Mooj Tab tiam sis yog Kab Ziag. Mas thaum ntawd Zeej Yim yeej ua npau suav thiab ua yog toog hais tias Zeej Yim tau pw hauv Mooj Tab xub ntiag xwb, thiab hu rawv Mooj Tab lub npe li ntawd. Ces thaum no Zeej Yim mam li saib no cas yog Kab Ziag. Kab Ziag ua tus ntsej muag ntshaus ntsho thiab tus me plaub muag daus lawm. Zeej Yim mas saib rau nws sab tes no tseem khawm ruaj li ruaj rau ntawm Kab Ziag dua xwb. Ces Zeej Yim thiaj li tso plhuav thiab Zeej Yim thiaj li hais tias, Kab Ziag, kuv thov txim os. Thaum no Kab Ziag thiaj li hais tias, Tsis ua li cas. Ces Kab Ziag txawm sawv rov qab los npaj tsuag tsuag tau ib qho tshais. Kab Ziag thiab Zeej Yim nkawd nyias zaum nyias xu das, tsis hais ib lo lus hlo li. Vim yog Kab Ziag nws twb txaj muag txaus, ho Zeej Yim los khawm rau Kab Ziag tiam sis ho mus tuav Mooj Tab lub npe. Thaum no Kab Ziag xav xav ces Kab Ziag txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, koj puas tau muaj kub qhaib na? Mas Kab Ziag tsis paub hais tias ua ntej yuav sib yuav yuav tsum ua nkauj ua nraug sib tham sib swm tso. Kab Ziag tsuas xav hais tias tsuas zoo li nws yawg qhia rau nws hais tias hnub twg yog nws yawg muab Kab Ziag cob rau leej twg lawm, ces tus ntawd yog Kab Ziag li txij nkawm xwb. Kab Ziag yeej ib txwm tsis paub hlo li hais tias yuav tsum tau sib tham ua nkauj ua nraug tso, yog sib nyiam sib swm mam li sib yuav. Ces Kab Ziag thiaj li nug rau Zeej Yim hais tias Zeej Yim puas tau muaj kub qhaib los sis yog txij nkawm. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais rau Kab Ziag hais tias, Koj hais txog txij nkawm los kuv tsis tau muaj. Thaum no ces thiaj li rov qab ua rau Kab Ziag ib nyuag luag nws zoo siab hlo, Zeej Yim yeej ntsia pom. Kab Ziag nws yog ib tug neeg hais lus ncaj qha thiab nug qhov twg lawm ces nug ncaj ncaj xwb. Ho nws xav li cas ces nws yeej hais kiag li ntawd xwb. Nws tsis txawj dag, tsis txawj zais lwm tus hlo li. Thaum no ces nyob nyob nkawd noj tshais tag, Kab Ziag thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, Mooj Tab yog leej twg na? Mas ib txwm Zeej Yim yeej tsis tau hais txog rau ntawm Mooj Tab rau Kab Ziag tau hnov dua li. Thaum no, thaum Kab Ziag nug Zeej Yim hais tias Mooj Tab yog leej twg ces thiaj li ua rau Zeej Yim nws poob siab nthav. Yuav tsum yog Kab Ziag nws hnov lub npe Mooj Tab no qhov twg los, thiab yeej yuav tsum yog Zeej Yim yog tus hais tawm los nyob rau tag kis no thaum uas Zeej Yim ua dab ntub npau suav pom Mooj Tab tsim dheev los ntawm Kab Ziag xub ntiag ntawd lawm. Ces thaum Kab Ziag nug Zeej Yim hais tias Mooj Tab yog leej twg no, thaum no lub Zeej Yim tsis pom qab yuav teb li cas, ces Zeej Yim thiaj li hais tias, Mooj Tab yog kuv ib tug phooj ywg sib swm heev xwb os. Tiam sis zaum no rov qab yog ib zaug uas Zeej Yim tsis paub hais tias nws tus kheej tab tom ua yuam kev, uas nws tau qhia rau lwm tus uas yog zaum ob hais tias Mooj Tab yog nws tus phooj ywg. Vim Zeej Yim los nws tuav qhov tseeb dhau lawm thiab, thiaj li tsis nco qab txog tej lus uas nws tau xav thiab tau cog rau nws tus kheej lawm. Thaum no lauj, nyob li ntawm Mooj Tab os, ua ciav Mooj Tab tos tos tsis pom Zeej Yim los, Mooj Tab ces pw nrov siav nrag, ib lub mov los noj tsis tau, ib diav dej los haus tsis tau. Mooj Tab tej qhov txhab ces tsuas muaj lwj tsuv lawm zuj zus xwb. Thaum no Mooj Tab pw qi muag nti, thaum twg nws tsim los ces tsuas yog rua tau lub qhov muag lawm xwb, hais tsis tau lus lawm. Ho thaum twg nws sab dhau lawm ces rov qab pw qi muag nti lawm xwb. Thaum no Mooj Tab tsim los ib zaug uas yog zaum kawg nkaus. Mooj Tab thaum no nws hnov nws tus kheej tsaug kawg nkaus li lawm. Mooj Tab paub hais tias nws yuav nyob tsis dhau hnub no lawm. Ces Mooj Tab txawm pib xav, nws xav txog nws niam thiab nws txiv, nws xav txog nws ob tug nus. Mooj Tab txawm pib xav txog txhua txhua tus neeg uas nws hlub. Ces thaum no ua ciav Mooj Tab xav tsis txog hais tias Mooj Tab yuav nco txog Zeej Yim. Mooj Tab xav xav pom Zeej Yim kawg nkaus. Lub sij hawm thaum kawg no nws paub hais tias nws tsis muaj txoj sia nyob ntev mus ntxiv lawm. Mooj Tab xav zoj hais tias Zeej Yim ua ciav kuv yuav xav pom koj luaj li. Txawm yog kuv paub hais tias kuv txoj sia yuav nyob mus tsis tau ntev ntxiv lawm, tshuav peb pas tom kawg xwb los kuv twb xav pom koj uas yog tus zaum kawg nkaus. Zeej Yim, puas yuav muaj txoj hmoo kuv tau pom koj lawm os? Thaum no lauj, ua ciav Mooj Tab nws xav txog Zeej Yim lub ntsej muag ua zaum kawg nkaus ces nws cia li looj lias looj los li lawm. Mooj Tab tsis paub hais tias tiam neej no nws puas yuav rov qab tau ntsib Zeej Yim ib zaug ntxiv. Tiam sis ua ciav Mooj Tab nyuam qhuav hnov nws qi muag nti xwb, nws txawm sis rov qab xeev hlo los. Thaum Mooj Tab xeev los, Mooj Tab mam li saib no, ua ciav nws ib ce rau qhwv khaub hlab liab khaub hlab ntsuab mas pawg pem lug. Mooj Tab mam li saib rau ntawm ib sab no, ua ciav zaum tib pob ntawd tsaug zog nris, khoov nws taub hau khoob nkoos rau ntawm ib sab ntawm Mooj Txaj. Thaum no Mooj Tab thiaj li zoo siab hlo, xav hais tias ntshe yog Zeej Yim. Mooj Tab thiaj li hais tias, Zeej Yim, yog koj los? Ua ciav maj mam nti nti tsa hlo taub hau los no, cas tsis yog Zeej Yim, tiam sis yog ib tug tub hluas, kuj yog ib tug neeg uas zoo nraug ntxiag, muaj xam lees tsawv thiab. Mooj Tab pom dheev nws ces Mooj Tab thiaj li xav zoj hais tias ua ciav tsis yog Zeej Yim, cas tseem yuam kev lawm thiab. Ces Mooj Tab thiaj li nug hais tias, Koj yog leej twg? Ua Zeej Yim ne, Zeej Yim mus rau qhov twg lawm? Ces nws thiaj li sawv tsees thiab nws tias, Mooj Tab, koj twb hnov lawm los? Kuv yog Leej os, kuv twb nqa tau tshuaj los kho koj lawm, tsis txhob rawm maj hais dab tsi ntau, kav tsij so kom txaus. Thaum no Mooj Tab mam li saib kiag rau ntawm nws ib ce khaub hlab liab khaub hlab ntsuab qhwv pawg pem lug, ces Mooj Tab thiaj li hais tias, Koj nqa tshuaj tuaj qhwv kuv los? Ces Leej thiaj li hais tias, Yog, kuv mus de tau cov paj txiv duaj los qhwv koj lawm. Thaum no ces Mooj Tab thiaj li maj mam pw thiab. Mooj Tab saib zoj Leej txawm ncaj qha rau tom lub qhov cub, ces Leej txawm nug kiag rau ib tug muam hauv tsev ntawd hais tias, Cov dej tshuaj kuv kom koj rhaub twb sov lawm los? Ces nws thiaj li hais tias, Tau lawm tij Leej, nyob rau nram ntug cub nrad, koj mus hliv. Ces Leej thiaj li nqa kiag tau ib lub tshob plhuaj taub mus hliv kiag tau ib tshob dej sov so los. Leej txawm hais tias, Na, koj twb kheej lawm ces haus koj dej tshuaj ntawm no rau ntxiv rau hauv koj lub nrog ceg tuaj kom nws zoo sab hauv tuaj thiab. Nws yog cov kua tshuaj paj txiv duaj. Thaum no Mooj Tab txawm xav zoj hais tias, Zeej Yim, koj mus dua qhov twg lawm? Koj twb hais tias koj txog qhov twg kuv yuav txog qhov ntawd no ne, ua cas tsim no, tsam no kuv zoo li no ho tsis pom koj. Thaum no lauj, Mooj Tab txawm haus kiag koj tshuaj ntawd tag nrho, ces Mooj Tab txawm pw kiag, nws hnov nws ua paj tau zog lawm. Qhov tseeb tiag ces Mooj Tab siav twb tu lawm. Thaum Mooj Tab siav tu nrho, lawv sawv daws tus ntxhais nyob rau hauv tsev uas yog Yawm Xov Cheej tus ntxhais ntxawm ntawd los saib zoj Mooj Tab tsis ua pa lawm, ces nws thiaj li qw rau hauv tsev. Lawv sawv daws thiaj li mam los muab Mooj Tab saib zoo zoo no Mooj Tab twb tsis ua pa lawm. Sawv daws thiaj li ntaus nqi hais tias Mooj Tab tuag lawm. Tiam sis ua ciav thaum lawv tseem ua vig ua voog ntawd ces Leej ho los txog ntua. Leej thiaj li mam los hais rau lawv hais tias Leej nqa tau cov paj txiv duaj los lawm, kom muab cov paj txiv duaj no coj mus txhuam, coj mus so rau Mooj Tab tej qhov txhab thiab ua kua tshuaj rhaub rau Mooj Tab haus. Ces lawv thiaj li kom cov niam tsev los pab tu Mooj Tab thiab sim muab cov paj txiv duaj ntawd coj mus pleev seb puas zoo lawm xwb. Vim rau qhov li cas los Mooj Tab yeej tsis ua pa lawm, lub cev tseem sov tiag, tiam sis lub plawv zoo yam li twb nres lawm. Ces thaum cov niam tsev lawv muab Mooj Tab tu tag thiab muab cov paj txiv duaj ntawd coj los txhuam rau Mooj Tab tag, ces cov kwv tij sawv daws thiaj li sib hu tuaj sib zov coob coob tag zog. Lawv zov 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 txog ib tag hmo, ces cov kwv tij lawv kuj rov qab tag, tshuav ob peb tug uas txheeb txheeb Yawg Xov Cheej lawv thiaj li tseem nyob, thiab nrog rau tus hluas uas yog Yim Leej no. Ces lawv sawv daws kuj zov zov sib tham sib tham txog ib tag hmo, tiam sis thaum lawv pw tas ces Leej kuj los zov zov Mooj Tab, vim rau qhov Leej saib npaum li cas los Mooj Tab yeej yog tus ntxhais hluas nkauj uas zoo nkauj heev. Tab tsuas Leej nyuam qhuav pom hais tias tus nkauj hav zoov uas Zeej Yim coj los ntawd zoo nkauj tshaj plaws xwb, tiam sis yog muab piv rau Mooj Tab lawm, ces yeej twv tsis tau hais tias leej twg zoo nkauj tshaj leej twg li, ua rau Leej txawm pib qaug quav rau Mooj Tab txoj kev zoo nkauj. Thaum no, thaum Leej hnov hais tias zoo yam li Mooj Tab lub cev rov qab sov tuaj, tej me tes rov qab pib dhia, ces Leej thiaj li los khooj ntawm npoo txaj tos seb thaum twg Mooj Tab mam sawv. Ua ciav ib hmos kaj ntug, Hmoob tab hnov los ces thiaj li pom Leej zoo li ntawd. Thaum no lauj, Leej txawm tuaj saib thiab tuaj pab nrog tus Mooj Tab hais txog ntawm cov paj txiv duaj no yog ib hom tshuaj uas zoo kawg nkaus thiab muaj kuab kawg nkaus li ntag. Tib hnub xwb tom qab uas Mooj Tab haus cov dej tshuaj uas los ntawm cov paj txiv duaj no ib nplais xwb, Mooj Tab twb sawv tsees tau los zaum thiab nrog sawv daws tham tau lawm. Mooj Tab tej plhu twb pib liab thiab twb rov qab pib tshiab lawm. Thaum no Mooj Tab txoj kev zoo nkauj tseem rov qab zoo nkauj tshaj li qhov qub tuaj. Tiam sis cov neeg uas Mooj Tab xav ntsib thiab xav nrog tham tshaj plaws thaum nws hnov los no los yeej yog Zeej Yim xwb. Ces Mooj Tab txawm noog rau cov neeg nyob hauv lub tsev no hais tias, Zeej Yim nkawd twb tuaj ob leeg, uas yog li ntawd Zeej Yim mus dua qhov twg lawm? Ces tus ntxhais uas yog Yawg Xov Cheej tus ntxhais thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, tus niam hluas Mooj Tab, tus nus Zeej Yim thiab tus nus Yim Leej nkawd ob leeg yog ob tug mus de tshuaj rau koj, tiam sis kuv kuj tsis tau nrog tij laug Yim Leej tham, tsuas yog hnov lawv cov neej, lawv cov txiv neej lawv sib tham xwb, hais tias tshuav ib tug ntxhais hluas nkauj uas tus nus Zeej Yim coj los, nws khiav rov qab lawm, ces tus nus Zeej Yim tseem rov qab mus caum. Leej hais tias nws txhawj xeeb, kuv hnov tus nus Leej, tij laug Leej hais tias nws txhawj xeeb txog koj heev, nws thiaj li los ua ntej txhawm rau qhov nqa cov paj txiv duaj los cawm koj no. Thaum hnov li no lauj, Mooj Tab txawm hnov mob hauv nws lub siab ib zaj ib zaj, cuag li ntshav twb npau xi sab hauv tuaj lawm. Ces thaum no ua ciav ib chim noj su tag ces Leej rov qab tuaj dua thiab. Ces Leej txawm nqa tau ob peb lub ncuav tau puab sov so thiab Leej tseem kom Leej niam tua tau ib tug nkauj qaib mos mos coj tuaj thuav ua sov so. Leej txawm hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, kuv nqa ib qho me ntsis mov qhuav no thiab ob lub ncuav no tuaj rau koj noj kom koj muaj zog. Mooj Tab no tus ntxhiab qaib tsw has ntxiag los twb ua Mooj Tab tsis xav noj mov li. Ces Mooj Tab txawm hais rau Leej hais tias, Leej, hnov hais tias koj yog tus nqa cov paj txiv duaj no rau kuv, kuv thov noog koj seb koj puas yog tus de cov paj txiv duaj no txhawm rau qhov coj los qhwv kuv tus mob tiag. Thaum no Leej ntsia ntsia rau Mooj Tab ob lub ntsiab muag hlawv hlo thiab zoo nkauj rhib, ua rau Leej txawm yoob tag. Ces Leej thiaj li hais tias, Yog los mas, nws yog kuv kawg. Thaum no Mooj Tab thiaj ua tus plaub muag daus lawv thiab hais rau Leej hais tias, Leej, ua koj tsaug na, uas koj tseem txhawj xeeb txog kuv thiab. Leej thiaj li hais tias, Tsis ua li cas li os, txawm yuav kom kuv mus nrhiav cov paj txiv duaj no 10 lwm ntxiv los kuv yeej kam txhawm rau koj. Mooj Tab thiaj li hais tias, Hais dab tsi li ntawd koj? Txawm li cas los kuv thov ua koj tsaug. Ces thaum no Mooj Tab thiaj li noog ntxiv hais tias, Uas yog li ntawd hnov hais tias Zeej Yim nrog koj mus thiab ne, uas Zeej Yim ho mus dua qhov twg lawm, cas koj los ho tsis pom Zeej Yim? Ces Leej thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, Au, npawg Zeej Yim los? Teeb meem ces twb yog li ntawm no. Thaum no lub Leej txawm piav hais tias thaum ntawd nkawd tsoo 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 mus, ces Zeej Yim thiab Leej nkawd txawm mus pom ib tug ntxhais hluas nkauj tab tom tua da dej. Yog ib tug ntxhais hluas nkauj zoo nkauj rhib, txawm hais tias txiv neej qhov twg pom los lub siab yeej qaug lias rau. Tiam sis Leej paub hais tias ntawd yog ib tug nkauj dab nkauj hav zoov xwb, ces Leej thiaj li kom Zeej Yim nkawd thim rov qab. Thaum nkawd rov qab los, ces Leej thiab Zeej Yim nkawd ob leeg thiaj li sib faib mus nrhiav txoj paj txiv duaj. Tiam sis Leej xav tsis txog hais tias Zeej Yim yuav rov qab los nrog rau tus ntxhais hluas nkauj ntawd. Leej kuj tsis piav kom ntxaws kiag thiab, tiam sis Leej txawm hais tias Zeej Yim coj tau tus ntxhais hluas nkauj ntawd los ua rau Leej poob siab tag. Leej thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias kom cia li tso tus hluas nkauj ntawd mus kom nkawd rov qab los xwb no. Tiam sis tus ntxhais hluas nkauj ntawd cia li khiav rov qab. Ces Zeej Yim txawm hais rau Leej hais tias yog Leej yuav los ces kom Leej los Leej ua ntej, tso Zeej Yim rov qab mus raws tus ntxhais hluas nkauj ntawd tso. Yog hais tias Zeej Yim mus raws tau, ces Zeej Yim mam li lawv qab los caum Leej no. Tiam sis Leej los txawm Leej yuav ua siab ntev tos npaum twg los tsis pom Zeej Yim los li. Ib qho ntxiv Leej txhawj txog Mooj Tab heev ces Leej thiaj li khiav los ua ntej lawm. Thaum no Mooj Tab kuj xav hais tias tej zaum Zeej Yim yeej yuav tsis lam ua li ntawd li. Txawm hais tias Zeej Yim tsis tau hais ib los rau Mooj Tab hais tias Zeej Yim hlub thiab nyiam Mooj Tab los, thaum Mooj Tab thiab Zeej Yim nkawd tuaj ua ke, tsis yog Mooj Tab xwb thiaj li nyiag muaj siab rau Zeej Yim. Mooj Tab tus kheej los yeej ntseeg tau hais tias Zeej Yim yuav tsum nyiag muaj siab rau Mooj Tab lawm thiab. Thiab ib qho ntxiv Zeej Yim nws yog ib tug neeg uas hlub tshua txog lwm tus heev, tsis lam hais tias Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd tuaj ua ke txog tav no, es Zeej Yim yuav tsis quav ntsej Mooj Tab. Ces Mooj Tab kuj tsis ntseeg thiab lauj. Mooj Tab tsuas lam co co hau thiab hais rau Leej hais tias muaj li ntawd thiab los, tiam sis ib pluaj siab hauv Mooj Tab lub siab xav, nws xav hais tias puas yog hais tias Leej thiab Zeej Yim nkawd mus ntsib teeb meem li cas, es Leej tsis qhia rau lawv sawv daws xwb. Tiam sis Mooj Tab kuj xav hais tias Zeej Yim yog ib tug neeg muaj txuj thiab tsis tag li ntawd Zeej Yim muaj tsab peev xwm heev, tsis lam hais tias Leej yuav ua tau li cas rau Zeej Yim, ua tej yam tsis zoo tau rau Zeej Yim. Thiab ib qho ntxiv tsis lam hais tias ntsib teeb meem es Leej yuav khiav dim Zeej Yim ho yuav khiav tsis dhau. Tiam sis txawm yog Mooj Tab yuav muaj 1100 lo lus noog los, tam sim no Mooj Tab xav hais tias nws yuav noog tsis tau qhov tseeb ntawm Leej lawm. Yuav tsum tos Mooj Tab tus kheej zoo, Mooj Tab mam li mus nrhiav qhov tseeb ntawm Mooj Tab tus kheej kiag xwb. Mooj Tab txoj kev hlub thiab txoj kev txhawj xeeb txog Zeej Yim, txawm yog lwm tus twb hais tej yam tsis zoo los Mooj Tab yeej tseem ntseeg hais tias Zeej Yim yog tus zoo xwb. Thaum no Mooj Tab nws zoo lawm zuj zus. Txhua txhua hnub thiab txhua txhua hmo Leej yeej tuaj nrog Mooj Tab nyob thiab hais txhua lo lus zoo rau Mooj Tab, tuaj saib tuaj tu, tuaj nrhiav zaub nrhiav mov rau Mooj Tab. Tab cuag hais tias yawg Xov Cheej ob tug ntxhais nyob hauv lub tsev no kiag xwb, nkawd twb tsis tau nqa ib qho zaub ib qho mov ib pas dej rau Mooj Tab li lawm, vim rau qhov hais tias Leej nyob rawv ntawm ib sab thiab txhua txhua yam Leej yeej ua tag rau Mooj Tab li. Ces thaum no Mooj Tab txawm hais rau Leej hais tias, Leej, koj txhob tuaj ua li ntawd ko, nyob tsam ces koj tej hluas nkauj pom, koj tej hluas nkauj paub lawv ho yuav tu siab thiab ho yuav chim rau kuv. Leej txawm hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, yog hais tias kuv muaj hluas nkauj lawm ces kuv yuav cas tuaj ntawm no? Txawm hais tias kuv yog ib tug neeg zoo li ntawm no los yog kuv hlub leej twg lawm kuv yeej hlub tiag tiag li hos. Kuv tsis lam hais tias yuav muab tso cia es mus nrog lwm tus li. Thaum Leej hais li no ces ua rau Zeej Yim haj yam raug ntsia hais tias yog ib tug txiv neej uas nyob rau hauv Mooj Tab, nyob rau hauv Leej lub ntsiab lus no. Tiam sis txawm hais tias Leej yuav yog ib tug neeg zoo ntsej zoo muag zoo tes zoo taw thiab zoo nraug ntxiag muaj xam lees los, txhua txhua yam uas Leej ua no yeej khi tsis tau Mooj Tab lub siab, vim rau qhov tus yam ntxwv hais lus thiab tus cwj pwm ntawm Leej ho tsis raug raws li Mooj Tab lub siab. Thiab ib qho ntxiv Mooj Tab yeej tseem tos tshawb kom tau qhov tseeb tso. Thaum no lub nyob li ntawm Zeej Yim thiab Kab Ziag nkawd, ua ciav Zeej Yim hnov tau hais tias Kab Ziag yuav coj txawv ua luaj li. Tsis hais yog Zeej Yim yuav ua dab tsi los Kab Ziag yeej los pab tag nrho tej qhov sib qhov hnyav. Zeej Yim tuaj hlo ib tog ces Kab Ziag yeej tuaj hlo ib tog, ob leeg mas tsaws hlo lawm. Ces nkawd los tau peb hnub, thaum no Zeej Yim tsis nco qab kev zoo lauj, Zeej Yim tuaj thawj zaug xwb. Thiab ib qho ntxiv thaum nkawd los ces ntuj los nag loj loj tag zog. Nkawd kev los kev nkaum nag vim rau qhov hais tias ua ciav nyob rau hauv plawv zoov no ntuj lam los ib kob nag loj ua luaj li. Ces cav ceg ntoo poob nrov pij poog rau tom tej nrov rig ruag ho ntoo vau nrov vij vaj tom tej xwb. Ces Zeej Yim nkawd thiaj li los nkaum nyob rau ib lub qab zeb loj loj tag zog. Tiam sis thaum no ntuj los nag loj li loj tsis txawj tu lauj. Tej cav taw cav ntoo pem tej los ntub nag tas, lub ntuj los tsaus lawm zuj zus. Thaum no ces Zeej Yim thiaj li xuas kev mus zuag kom tau peb yav cav taw coj los cia ua ntej thaum uas yuav tsaus ntuj yuav tsis pom kev lawm. Ua ciav Zeej Yim mus zuag tau ob peb yav los xwb los Kab Ziag kuj mus zuag tau ob peb yav los thiab. Zeej Yim thiab Kab Ziag nkawd ces ntub nag tas tshee nkuj nkaws. Zeej Yim xav zog, nws ces khaub ncaws ntub nag tas, ntub dej tag tsis qhuav lauj, ho cov taws los ntub dej tag tsis qhuav thiab. Yog zoo li no ib pliag yuav tsis tau taws rauv taws ntes, thiab yog hais tias nws hnav nws ces khaub ncaws npo dej li no, mas zoo yam li kuj yuav tsis tshua no, tiam sis ib nyuag pliag ntev zus ntev zus yuav no lawm zuj zus, vim rau qhov hais tias cov dej tsis qhuav ces txoj kev no txoj kev txias yuav laum yuav nkag tuaj rau koj lub cev. Ho yog hais tias lub cev qhuav xwb, ces lub cev yuav tsis no npaum li uas npo ib ce khaub ncaws ntub dej ntawd. Zeej Yim thiaj li muab nws lub tsho hle tsuag tsuag ua ciav tsaus ntuj lawm zuj zus, xov tib laig pom Zeej Yim tej hauv siab, tej plab mas su ua thooj daws xwb. Kab Ziag thiaj li noog rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, cia koj muab khaub ncaws hle li ntawm ko. Zeej Yim thiaj li hais rau Kab Ziag hais tias, Twb yog kuv muab kuv cov khaub ncaws tso dej xwb, yog tsis ua li no ces ib pliag yuav no heev. Txog thaum ib tag hmo, yog zoo qhov wb rauv tau taws, yog rauv tsis tau taws ces ntshe yuav no pw tsis tau. Thaum no Zeej Yim ib ke hle tsuag tsuag tau nws lub tsho, Zeej Yim muab tso kua dej nrog nrov tij tauj, ua ciav xob tib laig. Thaum no tsaus ntuj lawm, pom ntsa paug tuaj mus rau hauv lub qhov tsua. Zeej Yim mam li saib kiag no, ua ciav Kab Ziag txawm siv ua raws nraim li Zeej Yim thiab ntag. ua rau Zeej Yim poob siab nthav, vim rau qhov hais tias Kab Ziag cev khaub ncaws nrog tsuag ntawd los yeej npo dej kawg nkaus thiab. Ces Zeej Yim thiaj li tig hlo rau tom ib sab, tig hlo nrab qaum tuaj mus rau Kab Ziag. Thaum no Zeej Yim txawm sawv tib pob, Zeej Yim txawm hais rau Kab Ziag hais tias, Kab Ziag, koj ua dab tsi li ntawd ko? Cia li hnav koj rawv khaub ncaws rov qab rau. Koj puas paub ib tug poj niam ua li ntawd ko rau ntawm sawv daws yuav tsis zoo saib. Thaum no Kab Ziag thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, kuv ua raws nraim li koj xwb. Kuv yawg hais rau kuv hais tias txawm koj nyob qab zeb los kom kuv nyob qab zeb, koj nyob qab ca los kom kuv nyob qab ca, koj ua li cas los kom kuv ua li ntawd. Ib hnub koj haus peb diav dej xwb los kom kuv nrog koj haus peb diav dej no. Thaum no Zeej Yim twb lug tsis pom qab yuav hais li cas lauj. Ces Zeej Yim saib zoj ua ciav cov cav taws los ntub dej ntsuav, Zeej Yim thiaj li muab nws rab ntaj tws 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 tau ib qho, muab coj los txuas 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 los cas tsis kub lauj. Thaum no Zeej Yim txuas txuas los cov cav taws ntub ntub dej ces tsis ciaj lauj, Zeej Yim cia li zaum tib pob tsheej nkuj nkaws. Thaum no mas haj cav no Zeej Yim kawg nkaus li lawm thiab ntag. Ua ciav tos Zeej Yim hnov no, txawm sim hnov sov so ntawm Zeej Yim ib sab. Kab Ziag txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Txhua txhua zaus thaum ntuj los nag, kuv yawg yeej puag kuv cia. Nws hais rau kuv hais tias cia rau kuv puag koj thiaj li yuav tsis no wb. Ua ciav hmo no ntuj tuam tsam nag, xob ces laim plawv plias, ho plawv zoov nag nrov vig vag. Saum ntuj ces ntuj dub nciab tsuas pom laim plawv plias laim plawv plias xwb. Ua ciav thaum Kab Ziag nws hnov los, nag twb tu lawm, tsuas yog hnov tej suab kab tsaus ntuj quaj zom pes zaws, tab sis thaum lub sij hawm no ces twb hnov qaib qus quaj quaj tag zog lawm. Kab Ziag saib rau puag saum lub ntuj los ua ciav tseem tsaus nti xwb, tab sis thaum Kab Ziag hnov qaib qus quaj quaj li no ces Kab Ziag paub hais tias kaj ntug lawm. Qhov uas ua rau Kab Ziag hnov los ces yog Zeej Yim, nws pheej tab ua yog toog tuav Mooj Tab lub npe. Thaum no lub ua rau Kab Ziag hnov dheev los, Kab Ziag hnov Zeej Yim txawm hu Mooj Tab lub npe hais tias, Mooj Tab, kuv thov txim os, kuv hlub koj ib leeg xwb. Thaum no lub txawm yog hauv tus dab ntub npau suav xwb los Zeej Yim yeej tseem tuav rawv Mooj Tab lub npe xwb. Kab Ziag mam li saib zoj xuas zoj no ua ciav nws twb tsis hnav ib tsoos khaub ncaws dab tsi hlo li, tsaus ntuj tsaus teb nti xwb. Thaum no Zeej Yim nws yeej tseem puag rawv Kab Ziag li nag hmo thiab, tiam sis hmo no Zeej Yim tseem hu Mooj Tab lub npe tuab tshaj li qhov qub. Tsis tas li xwb, Zeej Yim txawm hais tuav hauv dab ntub npau suav hais tias Zeej Yim hlub Mooj Tab ib leeg xwb. Ces txawm ua rau Kab Ziag nws tu tu siab tag zog. Kab Ziag ob mam mam tawm hauv Zeej Yim lub xub ntiag los mus, tiam sis Zeej Yim tuav zog rub zog Kab Ziag coj los puag thiab hais tias, Mooj Tab, thov tsis txhob ncaim kuv mus. Kab Ziag rov qab pw twb ywm. Thaum no Zeej Yim pw tib pob ntsiag to lawm, ces Kab Ziag thiaj li maj mam sawv tawm hauv Zeej Yim lub xub ntiag los mus. Thaum no Kab Ziag nws paub lawm lauj hais tias Zeej Yim, tsuas lam hais tias Mooj Tab thiab Zeej Yim nkawd yog phooj ywg xwb, tiam sis qhov tseeb tiag Zeej Yim yeej nyiam Mooj Tab tag nrho lub siab ntsws. Kab Ziag thiaj li xav zoj hais tias zaum no ntshe Kab Ziag yuav tau ua ib siab. Tiam sis Kab Ziag ho tig xav zoj txog nag hmo thaum Zeej Yim thiab Kab Ziag nkawd tau pw ua ke ntawd. Kab Ziag kuj tsis ntaus nqi dab tsi, tiam sis nws hnov zoo yam li nws tus kheej hloov mus lawm, tsis zoo li qub ntxiv. Ces Kab Ziag thiaj li sawv los. Thaum no Kab Ziag txawm los muab ob yav cav ntoo txhuam, txhuam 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 ib nyuag pliag ces thiaj li cig. Kab Ziag thiaj li muab tshuab nrov plig plej ces thiaj li cig nplaim nrov voog tam sim. Thaum no Kab Ziag txawm rauv taws, ua ciav Kab Ziag nws twb nyob ntev npaum li no los Zeej Yim yeej tuav rawv Mooj Tab lub npe tav no. Kab Ziag yeej suav ntsoov, tsis muaj 30 zaus los yeej tshuav tsis tsawg lawm. Ua rau Kab Ziag nws laj mloog nws tsis xav hnov ntxiv, ces Kab Ziag thiaj li mus dawj roob ris lawm puag nram kwj hav thiab tsis xav rov qab los. Kab Ziag xav txog nws yawg, ces Kab Ziag txawm mus quaj quaj seev seev rau puag nram kwj hav hais tias, Kuv yawg, ua ciav zaum no kuv yuav mob txawv ua luaj li. Txhua niaj txhua zaus kuv nrog koj wb mus yos nqaij yos tom tsiaj, kuv nrog koj nyob txawm yuav raug mob qhov twg los tsuas yog mob nqaij mob taws xwb. Cas zaum no kuv hnov mob ncu nco xuas zog qhov twg los tsis yog, tsis muaj qhov txhab tsis muaj qhov mob, tiam sis hnov mob ncu nco npaum nkaus qaib tho puag hauv nruab plawv tuaj, ua pa los ua tsis nto tag nrho. Kuv yawg, cas zaum no kuv yuav mob txawm ua luaj li. Kaj Ziag quaj quaj, nws tsis xav los ntsib Zeej Yim li lawm lauj. Kaj Ziag dawj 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 tau roob ris. Kaj Ziag tsuas lam ua raws li nws yawg tej lus hais lawm xwb, kom yuav tsum saib xyuas yus tus txiv kom zoo tshaj plaws, pluas noj pluas haus kom tsis txhob pub tu, lub vaj lub tsev kom tsis txhob pub sw, chaw nyob chaw pw los kom txhob pub ntxhov, pluas zaub pluas mov kom txhob pub tu, es yus tus txiv thiaj li xav hlub. Tiam sis thaum no Kaj Ziag xav hauv Kaj Ziag lub siab nws yeej ntaus nqi hais tias Zeej Yim yog nws tus txiv lawm, ces Kaj Ziag thiaj li ua txhua yam zoo li no rau Zeej Yim. Tiam sis thaum no Zeej Yim ho ua yog toog tuav lwm tus lub npe thiab hais tias hlub rau lwm tus, ces Kaj Ziag tsuas lam ua nws lub luag hauj lwm xwb. Kaj Ziag twb tsis nkag siab twb tsis to taub taub hais tias txoj kev mob siab yog mob li cas. Ib txwm Kaj Ziag twb tsis tau mob siab npaum li no los dua li. Ces Kaj Ziag txawm coj cov roob ris coj los ci nrog rau ob peb tug qav, ua ciav Zeej Yim sawv los. Zeej Yim hnov los no twb hnov kab noog quaj zom pes zaws, me nas me noog twb sawv zom zaws tuaj mus nrhiav noj, ho qab ntug ces twb pib dawb pes vog, puag saum tej nplooj xyoob nplooj ntoos pom lub ntuj dawb vog lawm. Zeej Yim txawm saib rau Kab Ziag no ua ciav Kab Ziag ci ob tug roob ris uas nws tsw ha ntxiag mus thoob plaws ib cheeb tsam ze. Tiam sis ua ciav ntawm Kab Ziag ob sab plhu ci npluaj los ntawm nws cov kua muag ntwm suj si, ib sib nrog ib teeg nrov ntxeg rau lub qhov cub. Thaum no Zeej Yim thiaj li saib kiag rau nws tus kheej ua ciav ib daim tsoos dab tsi los tsis hnav hlo li. Ces Zeej Yim thiaj li poob siab nthav. Zeej Yim thiaj li xav zoj hais tias yuav tsum yog qhov teeb meem no xwb ua rau Kab Ziag thiaj li tu siab npaum li no. Ces Zeej Yim thiaj li hnav khaub ncaws rau zeeg tsuag tsuag tib ce khaub ncaws ntub ntub los los av xwb. Thaum Kab Ziag hnov dheev Zeej Yim ua kig kaug ces Kab Ziag thiaj li so tsuag tsuag nws cov kua muag ntawm nws ob sab plhu tag nrho. Kab Ziag thiaj li tig hlo los saib tseem tab tom pom Zeej Yim hnav tau khaub ncaws tag nrho. Kab Ziag thiaj li hais tias, Zeej Yim, koj twb sawv lawm los? Thaum no Zeej Yim thiaj li zoj tsuag tsuag khaub ncaws tag ces Zeej Yim txawm txav zog los rau ntawm Kab Ziag thiab hais rau Kab Ziag hais tias, Kab Ziag, kuv thov txim os. Kuv thov txim rau txhua yam uas kuv tau ua. Kab Ziag thiaj li hais tias, Tsis ua li cas li os. Kuv yeej tsis xav li cas, nws tsuas yog ib tug dab ntub npau suav ntawm koj xwb. Kab Ziag twb tsis tau ntos nqi li cas rau tej teeb meem nag hmo ntawd. Qhov Kab Ziag hais no, Kab Ziag tsuas yog ntos nqi txog ntawm qhov uas Zeej Yim nws ua yog toog hauv dab ntub npau suav tuav Mooj Tab lub npe. Kab Ziag los kuj xav hais tias ntshe Zeej Yim tsuas yog hais txog qhov ntawd. Ces thaum no Zeej Yim txawm tsis nkag siab hais tias vim li cas Kab Ziag thiaj li hais tias yog dab ntub npau suav. Ces thaum no Zeej Yim txawm xav hais tias ntshe Kab Ziag nws chim lawm, nws chim qhov uas nag hmo Zeej Yim tau ua li ntawd rau Kab Ziag. Ces Zeej Yim thiaj li hais tias, Thov txim os, txawm li cas los kuv twb tau ua yuam kev mus lawm. Yog li koj tsis txhob txhawj, txawm yog muaj dab tsi los kuv mam li tham tso. Thaum no Kab Ziag tsis paub yuav teb li cas ces Kab Ziag tseem luag nyuj nyav xwb. Kab Ziag thiaj li hais tias, Kuv ci tau roob ris thiab ci tau qab siav lawm, los wb noj tshais tso. Ces nkawd txawm noj tshais lauj. Noj tshais tag Zeej Yim txawm hais rau Kab Ziag hais tias, Kab Ziag, tej zaum wb los yuam kev lawm, tiam sis kuv ntseeg hais tias wb yeej los ze ze lub zos cuaj kwv tij tsov lawm. Yog li ntawd, tej zaum hnub no ib chim tsaus ntuj los sis yog hnub no xwb ntag wb yuav tsum mus kom tshwm rau lub zos cuaj kwv tij tsov. Thaum no Kab Ziag thiaj li hais tias, Zeej Yim, zoo yam li koj maj maj kawg li. Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsis muaj dab tsi thiab, twb yog kuv tuaj ntev ntev lawm Kab Ziag. Kuv xav xav rov qab maj mus kom txog pem kuv zej kuv zos, vim kuv tuaj los twb yog txhawm tuaj nrhiav cov paj txiv duaj no mus cawm mus kho kuv txiv xwb. Thaum no lauj, nyob li ntawm Mooj Tab, nws zoo los nws twb sawv tau twb mus kev tau, thiab twb pab yawg Xov Cheej ob tug ntxhais ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev tau qhuas ntxhias lawm, tiam sis yeej tsis pom Zeej Yim rov qab los li. Ces hnub no Yim Leej tuaj txog ces Yim Leej txawm hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, kuv saib zoo yam li koj laj laj nyob. Hnub no kuv tuaj coj koj wb mus ncig saib peb lub zej zog thiab saib tej chaw ua si ntawm peb lub zej zog no, ua koj puas xav li cas? Thaum no Mooj Tab txawm xav xav, ces Mooj Tab xav zoj hais tias, Nyob los kho siab zim xwb, laj nyob dhau lawm ces. Ces hnub no kuv nrog Leej mus ua si ncig saib lawv lub zej zog no. Ces Mooj Tab txawm yuav yos ob tug viv ncaus uas yog yawg Xov Cheej ob tug ntxhais los nkawd Kuj muaj muaj hauj lwm thiab ces nkawd thiaj li hais kom Mooj Tab nkawd mus nkawd xwb. Thaum no Yim Leej txawm coj Mooj Tab mus ncig saib lawv lub zej zog qab zej dhau hauv zos. Ces Yim Leej txawm piav txog keeb kwm ntawm lawv lub zej zog no hais tias thaum ub los pem Suav los mus nyob li cas rau li cas. Thaum Mooj Tab tau hnov txog tej keeb kwm ntawm lawv lub zej zog no ua rau Mooj Tab nws ceeb thiab poob siab loj kawg nkaus. Xav tsis txog hais tias lub zos cub kwv tij tso yuav muaj tseeb tiag. Thaum no Mooj Tab tau tuaj pom kiag ntawm Mooj Tab qhov muag lawm. Tag ntawd ces Yim Leej kuj coj Mooj Tab mus ncig ua si nyob rau puag nram tus dej tsaws tsag loj loj tag zog. Thaum Mooj Tab mus pom dheev tus dej tsaws tsag dawb paug nyob rau puag nram qab npoo tsag lub pas dej, cov nyuam yaus sawv daws tuaj da dej thiab tuaj ntes ntses ua si nyob rau nram ntug dej ntiav ntiav nram no sawv daws qw vij vaj ua lom zem xauv npo. Ces Leej txawm hais rau Mooj Tab hais tias mus, wb mus saib seb lawv ntes puas tau ntses thiab mus nrog lawv da dej ua si nyob rau nram ntug dej nrad. Mooj Tab txawm hais tias kav liam, saib los wb tsuas lam mus saib xwb. Ces nkawd ob leeg thiaj li maj mam nqis tuaj txog rau puag nram no, cov nyuam yaus lawv sawv daws ploj muag xuas ntses nyob rau qab zeb thiab xuas vas ntaus. Tau ib leeg ib tsham ntses ntev kawg nkaus. Tej tug ces da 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 dej qhov muag liab tag ho di ncauj xiav lus, tseem nkuj nkawm los yeej tseem tsau dej. Cov nyuam yaus sawv daws ua si lom zem xauv npo ces kuj ua rau Mooj Tab lub siab kaj lawm zuj zus. Hnov qab hlias txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv lawm ib nyuag pliag zog. Ces thaum no lub Zeej Yim nkawd txawm los los ua ciav los tshwm plaws rau ib lub zos. Zeej Yim mam li nco dheev tau hais tias lub zos no yog lub zos uas nyob ze ze rau ntawm lub zos cub kwv tij tsov lawm ntag. Zeej Yim paub hais tias Kab Ziag yog ib tug ntxhais uas hnav khaub ncaws txawv txawv tag zog. Ces Zeej Yim txawm hais rau Kab Ziag hais tias, Kab Ziag, koj nyob twj ywm pem qab zeb no tos na, kuv mus lawm nram Hmoob zos mus yuav ib ce khaub ncaws rau koj tso. Vim yog hais tias koj hnav li ntawm ko, wb mus rau hauv plawv zos nyob tsam ces lawv lam ceeb thiab lam poob siab rau wb. Ces Kab Ziag thiaj li hais tias ua li ntawd los mas. Ces thaum no Zeej Yim thiaj li los rau hauv Hmoob zos. Zeej Yim txawm los thov yuav ib yim dhau ib yim, ces los thov thov tau ib yim thiaj li muaj ib tug niam tsev nws kam muab nws ib ce khaub ncaws qub qub muag rau Zeej Yim. Zeej Yim txawm thau tau ob kis nyiaj npib nyiaj hob coj los yuav tau tus niam tsev ntawd ce khaub ncaws qub qub ntawd ces Zeej Yim txawm nqa tuaj rau puag pem lub qab zeb uas Zeej Yim hais kom Kab Ziag los nkaum nyob rau pem no. Ces Zeej Yim thiaj li hais rau Kab Ziag hais tias kom Kab Ziag coj ce khaub ncaws ntawd coj mus hloov. Thaum Kab Ziag nws txais tau ce khaub ncaws ntawd ces Kab Ziag thiaj li coj ce khaub ncaws ntawd coj mus hloov tom ib phab pob zeb. Kab Ziag hloov tag, Kab Ziag txawm tawm plaws los rau Zeej Yim saib. Ua ciav thaum Kab Ziag hnav kiag ce khaub ncaws Hmoob, daim tiab ntaub txaij yog ib ce khaub ncaws Hmoob lees, ua rau Kab Ziag nws tseem zoo nkauj tshaj li qhov qub tuaj lawm thiab. Thaum no ua rau Zeej Yim ces twb yuav luag tsis nco qab ntsais muag tag nrho. Ces Zeej Yim thiab Kab Ziag nkawd txawm los hla lawv lub zos Hmoob no. Thaum nkawd los hla lawv lub zos Hmoob no, mas tsis hais tej poj niam me nyuam yaus neeg laus sawv daws yeej ntsia rau Zeej Yim nkawd ob leeg kawg nkaus. Zeej Yim yeej tuav rawv Kab Ziag txhais tes los mus xwb. Ces nkawd txawm los hla dhau plaws lub zos Hmoob no los ntxeev nkaus rau ob lub roob rau sab nraum no. Zeej Yim thiaj li hais tias, Kab Ziag, txog qhov no lawm ces twb ze ze rau lub zos lawm, ntxeev lub roob no sab nraud xwb ces twb txog rau nraum lub zos, twb rov qab mus txog nej lub vaj lub tsev lawm. Thaum no Kab Ziag zoo yam li nws tsis kaj siab li. Ces Zeej Yim thiaj li hais rau Kab Ziag hais tias, Kab Ziag, ua cas koj ho tsis zoo siab li, twb yuav los txog nej tsev lawm ne? Ces thaum no Kab Ziag cia li ntsia to tsis pom qab yuav teb li cas rau Zeej Yim, vim rau qhov Kab Ziag nws yawg tsis tau hais kom Zeej Yim coj Kab Ziag los mus kom txog Kab Ziag lub vaj lub tsev. Kab Ziag los nws yeej xav thiab to taub los tas li hais tias ntshe Zeej Yim nws nkag siab tej lus uas Kab Ziag yawg tau hais rau Zeej Yim lawm thiab. Tiam sis ua ciav twb los txog qhov no, Zeej Yim tseem hais li no, ua rau Kab Ziag nkag siab Zeej Yim lawm hais tias qhov tseeb tiag Zeej Yim tsuas yog lees xa Kab Ziag los mus kom txog Kab Ziag lub tsev xwb. Thaum no Kab Ziag cia li txaj txaj muag rau Zeej Yim lawm lauj. Ces nkawd txawm los los ntxeev kiag lub roob ntawd rau sab nraum no. Thaum no Zeej Yim nkawd thiaj li los txog ntua rau sab nraum lub zos uas yog lub zos cub kwv tij tsov kiag lawm ntag. Ua ciav hnov tej tsiaj, tej qaib npua mas khiav rwv nris, ho tej aub mas tos zog tso qees rau puag pem hauv zos xwb. Ces cov neeg mas tawm zom zaws tuaj xauj ua ciav Zeej Yim coj tau ib tug ntxhais hluas nkauj zoo nkauj rhib los ntag. Thaum no lub lawv sawv daws thiaj li hais tias, Ua, ua ciav tus me tub Zeej Yim coj tau ib tug hluas nkauj los tiag, raws li tus me tub Yim Leej tau hais tiag lauj. Ces sawv daws thiaj li tawm zom zaws tuaj xauj. Thaum no yawg Xov Cheej ob tug ntxhais thiaj li tawm plaws tuaj pom dheev Zeej Yim thiab ib tug ntxhais hluas nkauj zoo nkauj rhib. Ces nkawd thiaj li hais tias, Ua, yog tij laug Zeej Yim los sav. Ib tug thiaj li khiav tso sav ntws mus rau hauv tsev mus hu nws niam thiab nws txiv, ho ib tug thiaj li ncaj qha tuaj tos kiag tau Zeej Yim thiab hais rau Zeej Yim hais tias, Tij laug Zeej Yim, tus no yog leej twg? Zeej Yim thiaj li hais tias, Au, no los yog ib tug muam uas kuv tau mus ntsib nyob rau puag nraum lub zoov, lub nroog Tsua Twm Tswb xwb os. Ces thaum no ua rau tus muam los sis tus phauj uas yog Zeej Yim tus phauj ntawd nws txawm tsis nkag siab lauj. Puag nraum lub nroog Tsua Twm Tswb twb hais tias yog lub qub zog uas pob zeb pob los tsuas tag, yog lub qub zog uas ciaj hav zoov tag lawm. Es Zeej Yim tseem mus coj tau tus ntxhais hluas nkauj no los tau li cas thiab? Puas yog muaj txhua yam raws li Yim Leej tau hais tiag lauj? Ces thaum no yawg Xov Cheej thiaj li tawm plaws tuaj thiab hais tias, Me tub, koj twb los lawm los? Ua tus ntawm ko yog leej twg cas koj ho coj los txog ntawm ko? Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Yawg Xov Cheej, tus ntawm no yog ib tug ntxhais hluas nkauj uas kuv mus ntsib mus pom nyob rau puag nraum lub nroog Tsua Twm Tswb. Nws yog yawg Paj Ceeb tus ntxhais lub npe hu ua Kab Ziag no. Thaum hnov dheev li no ces ua rau yawg Xov Cheej poob siab nthav, nws ces ua plhu tuag tas thaum qab kiag ib ruam. Nws txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Me tub, los ntawm no kuv hais koj seb. Thaum ntawd mas Zeej Yim tseem tuav rawv Kab Ziag txhais tes xwb, ces Zeej Yim thiaj li tso plhuav Kab Ziag txhais tes thiab txav zog los. Ces yawg Xov Cheej txawm rub zog Zeej Yim txhais tes ncaj qha rau tom qab khav. Yawg Xov Cheej txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Me tub, koj tsis paub los yog ua cas cas koj mus coj tus ntxhais no los? Tus ntxhais no ces twb ploj ntsiag moo to puag thaum nws tseem yau yau lawm lauj. Ces thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Paub los mas, yawg Xov Cheej, tej zaum kuv hais koj yuav tsis ntseeg, tiam sis kuv tau mus ntsib tau mus pom yawg Xov Tuam, yawg Xov Lwm thiab yawg Paj Ceeb lawv tib si. Mas thaum Zeej Yim mus yawg Xov Lwm twb tsis tau tuag. Thaum Zeej Yim tuaj txog rau lub zos no yawg Xov Lwm twb tsis nyob lawm, yawg Xov Lwm tseem mus pw teb lawm. Zeej Yim mus lawm ces lawv mam li kwv yawg Xov Lwm los txog tsev xwb. Tiam sis cuag nkaus li Zeej Yim twb paub hais tias yawg Xov Lwm twb tuag lawm. Zeej Yim hais tias Zeej Yim tseem mus pom yawg Xov Lwm thiab yawg Xov Tuam nrog rau yawg Paj Ceeb lawv tib si. Ces thaum no yawg Xov Cheej thiaj li poob siab nthav, Zeej Yim thiaj li hais ntxiv hais tias, Kuv mus ntsib tus muam Kab Ziag no nrog yawg Paj Ceeb nyob. Thaum no yawg Xov Cheej thiaj li tsis hais dab tsi ntau li ntag, yawg Xov Cheej thiaj li hais tias, Ua li no, dab tsi los wb mam li tham tuaj rau tom qab na. Tiam sis tam sim no kuv thov noog koj seb koj puas muaj ib tso nqhis nqaij nyoos thiab? Ua rau Zeej Yim ua ntsej muag mluas mlob, Zeej Yim thiaj li hais tias, Hais dab tsi li ntawm koj? Ib txwm loj hlob los kuv twb tsis kheev yuav noj ib kawg nqaij nyoos qhov twg los li. Ces yawg Xov Cheej thiaj hais tias, Li ko xwb tau lawm. Ces yawg Xov Cheej txawm ncaj qha los rau tom Kab Ziag, yawg Xov Cheej thiaj li nthe nqho rau cov tub hluas sawv daws hais tias, Cov yawg, cov hluas, nej nam pab muab tus ntxhais no coj mus khi cia rau tom qab txhab, khi tes khi taw tib si na. Ces Zeej Yim thiaj li ris ntxiag los txog, Zeej Yim thiaj li hais tias, Yawg Xov Cheej, koj ua dab tsi li ntawm ko? Yawg Xov Cheej thiaj li hais tias, Me tub, koj tsis paub dab tsi, muaj dab tsi kuv mam nrog koj tham. Thaum ntawd ces cov hluas txawm los zoj tsuag tsuag los tuav kiag Kab Ziag, Kab Ziag tib chua ua nws tus nkaug nroos, chua kiag tus pem tuaj ua nws tus pem nkaug nroos rau nrad xwb, Kab Ziag mas zog loj kawg nkaus vim rau qhov hais tias nws nyob nruab zoov nruab tsuag, siv dag siv zog, dawj pob zeb dawj roob ris rau ub rau no xwb ces Kab Ziag thiaj li muaj zog kawg nkaus. Thaum no yawg Xov Cheej thiaj li hais tias, Nej tsis tau lawm na, nej na kav tsij ob peb leeg los muab nws zoj ntag. Tam sim ntawd ces Kab Ziag thiaj li nthe nqho hais tias, Zeej Yim, pab kuv thiab. Thaum no lub Zeej Yim yuav tsum tau pab Kab Ziag vim rau qhov nws twb tau cog lus rau yawg Paj Ceeb tag lawm. Ces thaum ntawd Zeej Yim thiaj li nas ntxiag mus kem kiag tuaj rau nruab nrab tsa hlawv tes ua daj tes thaiv ntag. Thaum no ib tug txawm los ntsiab kiag nyob rau nraub qaum lauj zog Kab Ziag txhais tes, ua ciav Kab Ziag txawm rub zog nws txhais tes los tib kaug rau ntag. Ub, lawv haj yam ntshai Kab Ziag heev lauj, Kab Ziag ces tsuas yog siv tes thiab siv qhov ncauj tom thiab ntau xwb. Thaum no sawv daws thiaj li hais tias tsis tau lawm na, tus no yog tsov xwb. Sawv daws txawm lauj zog ib leeg ib yav cav taws los ntaus ntag. Lawv tsis quav ntsej hais tias yog ib tug poj niam los yog leej twg, yog tib neeg dab tsi li ntag. Tam sim ntawd Zeej Yim thiaj li khawm nkaus rau Kab Ziag. Nws npog nkaus Kab Ziag tuaj rau hauv nws xub ntiag, ces lawv tsa qws zom zaws tuaj mus rau Zeej Yim thiab Kab Ziag nkawd. Tam sim ntawd yawg Xov Cheej thiaj li nthe nqho hais tias cov hluas tod me ntsis tso. Lawv sawv daws thiaj li nres zom zaws. Ces ua ciav tam sim ntawd tab tom tom thawj ncaj kiag thaum Mooj Tab thiab Leej nkawd los txog rau nram hav zog, ces Mooj Tab txawm hu kiag ib suab hais tias Zeej Yim, puas yog koj? Thaum no Zeej Yim thiaj li tig hlo mus ntsia kiag rau nram hav, ua ciav cov neeg sawv daws nyob rau pem toj no ho Mooj Tab thiab Leej nkawd ob leeg sawv ua ke ib ntxaig nyob rau nrad. Ces thaum no Zeej Yim mam li saib kiag nws ob sab tes no tseem puag rawv Kab Ziag nyob tuaj rau xub ntiag. Zeej Yim thiaj li mam tso plhuav Kab Ziag tam sim ntawd, ces Zeej Yim thiaj li sawv tsees los. Zeej Yim saib zoj ua ciav Mooj Tab txawm sis sawv tau thiab txawm sis nrog Leej mus qhov twg los. Ces Zeej Yim txawm nam zog ob ruam los rau nram hav zog no, ua ciav lawv txawm sis vij voog los pav thiab zoj kiag tau Kab Ziag. Thaum no Zeej Yim thiaj li tig hlo rov qab. Zeej Yim txawm tig hlo los ntsia rau Mooj Tab. Mooj Tab saib saib Zeej Yim yuav ua li cas, ua ciav xav tsis txog hais tias Zeej Yim yuav coj tau ib tug poj niam los raws li Leej tau hais tiag thiab. Thaum no Zeej Yim nws yuav mus hais, yuav mus nrog Mooj Tab tham los tsis pom qab yuav tham li cas vim nkawd yog phooj ywg xwb. Ho nws ho yuav tig los rau sab pem no los Zeej Yim yeej paub hais tias Mooj Tab tseem nyob ntawd tos ntsia seb Zeej Yim yuav ua txoj twg xwb. Ces Zeej Yim tsis pom qab yuav ua cas lauj. Zeej Yim xav hais tias tsis nrog Mooj Tab tham tam sim no, ib pliag mam nrog tham los yeej to taub kawg, vim rau qhov hais tias Mooj Tab twb tsis muaj kev kub ntxhov dab tsi lawm. Ho tus kub ntxhov tam sim no yog Kab Ziag. Ces Zeej Yim thiaj li tig hlo los thiab hais kiag rau yawg Xov Cheej hais tias, Yawg Xov Cheej, vim li cas nej thiaj li ntes Kab Ziag? Thaum no yawg Xov Cheej thiaj li hais tias, Me tub, no yog txoj kev txoj cai koj tsis to taub. Ib tug neeg mus nrog dab nrog tsov nyob tau ntau xyoo li no rov qab los, ces yuav luag ua xyob txhiaj lawm xwb. Yuav tsum ua khawv koob thiab ua kev cai ntxuav thiab tshem nws tej vij sub vij sw, tshem nws daim tawv tsov tso. Ua rau Zeej Yim tsis nkag siab tag nrho, Zeej Yim thiaj li hais tias, Yuav ua kev cai dab tsi? Puas yuav ua rau Kab Ziag raug kev tsim txom? Yawg Xov Cheej thiaj li hais tias, Me tub, yeej tsis ua li cas, koj tsis txhob txhawj xeeb txog. Kuv yuav kom cov hluas lawv mus khawb ib lub qhov thiab yawm quav nyuj los rau, yuav muab tus me ntxhais Kab Ziag rau cov quav nyuj ntawd peb hnub peb hmos, thiab yuav ntev npaum twg los yeej rau, rau kom nws daim tawv tsov hle tso. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Yawg Xov Cheej, kuv mus txog tav no twb tsis tau pom hais tias Kab Ziag txiav ua tsov los yog ua tsov qhov twg los li. Es koj yuav rau li cas yeej yuav tsis pom nws daim tawv tsov ib zaug li. Thaum no yawg Xov Cheej tsis ntseeg, yawg Xov Cheej thiaj li hais tias, Me tub, ntawd tsuas yog txuj ci ntim ntawm qhov muag xwb, koj tsis paub xwb. Ib tug neeg twb tsis hais yuav mus tau npaum li no lub xyoo, mus peb hnub xwb twb ua tsov twb tsheej tsov lawm. Me tub, nej cov hluas ntshe nej tsis tau paub. Ces Zeej Yim thiaj li hais rau yawg Xov Cheej hais tias, Yawg Xov Cheej, kuv cog lus tau rau koj hais tias tus muam Kab Ziag yeej tsis tau siv cov khawv koob ntawd los dua ib zaug hlo li. Ces yawg Xov Cheej thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, nws tsis nyob ntawm hais tias tus neeg ntawd siv cov khawv koob los tsis siv, tiam sis nws nyob ntawm tej ntxhiab tej pa, nws nyob ntawm txoj kev noj haus. Zeej Yim thiaj li hais tias, tiam sis tus muam Kab Ziag yeej ib txwm tsis tau noj dua ib daim nqaij nyoos, tab txawm yog ib tug rooj ris xwb los twb tsis tau noj nyoos los dua hlo li. Thaum no yawg Xov Cheej thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, koj ntseeg tau li cas me tub? Txawm li cas los lub tswv yim no twb tsis phom sij li cas, tsis txhob poob siab, yeej yuav tsis ua li cas hlo li. Thaum no Mooj Tab saib ua ciav Zeej Yim yuav txhawj xeeb txog Kab Ziag ua luaj li. Zeej Yim ncaim mus tau npaum li no hnub los txog los Zeej Yim tsuas raws ris rau ub rau no hais txog qhov txhawj xeeb txog Kab Ziag xwb. Zeej Yim twb tsis kev twb tsis kav yuav los nrog Mooj Tab tham ib nyuag pliag hlo li. Thaum no lauj, Zeej Yim txawm saib zoj rau Kab Ziag lawv tab tom yuav muab tsau rau lub pas quav nyuj. Ces thaum no Kab Ziag txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, thov pab kuv thiab, yog lawv ua dab tsi li no rau kuv? Zeej Yim thiaj li hais rau Kab Ziag hais tias, Kab Ziag, tsis txhob txhawj, yuav tsis muaj leej twg ua tau li cas rau koj, tiam sis ntawm no tsuas yuav ua pab koj xwb. Thaum no lauj, Kab Ziag thiaj li raug rau quav nyuj. Tiam sis Kab Ziag tsis tau txias mus ua tsov thiab Kab Ziag tsis tau raug cov dab khawv koob tsov ntawd. Ces txawm yog yuav muab Kab Ziag tso quav nyuj ntev npaum twg los Kab Ziag thiaj li yuav tsis plhis tawv. Kab Ziag thiaj li yuav tsis muaj tawv tsov hle los rau sawv daws pom li. Ces thaum ntawd Zeej Yim txawm noog rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, kuv thov txim os, uas kuv los qeeb zog lawm. Mooj Tab thiaj li hais tias, Tsis ua li cas li os, twb muab tus nqaj tshuaj los rau kuv lawm, koj tsis tas yuav txhawj xeeb txog kuv. Thaum ntawd ces Zeej Yim txawm tig hlo mus ntsia rau tus npawg Yim Leej. Tus npawg Yim Leej txawm txaj muag rau Zeej Yim ces nws txawm khoov ntshis qhov ntawd thiab nws txawm lem fiav rov qab mus tsev lawm. Thaum no lub Zeej Yim xav zoj, yog npawg Yim Leej hais li cas rau Mooj Tab tiag cas Mooj Tab ho chim ua luaj li. Tiam sis txawm li cas los npawg Yim Leej yeej muaj txiaj ntsig rau Zeej Yim kawg nkaus, vim rau qhov nws pab los cawm tau Mooj Tab lawm tiag. Txawm li cas los thaum uas npawg Yim Leej tsaug ntau ntau xwb, qhov uas nws nqa tau cov tshuaj los cawm ncav koj tiag. Thaum no Mooj Tab ntxub Zeej Yim kawg nkaus, vim rau qhov hais tias Zeej Yim tsis quav ntsej txog Mooj Tab tseem mus caum hluas nkauj lawm. Ces Mooj Tab txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Yog mas, tab txawm hais tias tus nus Yim Leej yuav tsis muaj txuj dab tsi siab npaum li twg los nws tsis yog ib tug neeg uas hais tau xwb ua tsis tau, zoo ib yam li ib txhia neeg. Thaum no lub Zeej Yim tsis pom qab yuav teb li cas vim nws los tsis ncav rau lub sij hawm tiag. Ces Mooj Tab txawm dub txig thiab khiav mus tsis nrog Zeej Yim tham lawm. Thaum no Zeej Yim thiaj li mus nrog tus yawg Xov Cheej tham. Ces tus yawg Xov Cheej thiaj li mam tham qhia rau Zeej Yim hais tias qhov tseeb tiag thaum lub sij hawm ntawd ces Mooj Tab siav twb tu lawm. Tiam sis xav tsis txog hais tias Mooj Tab siav nyuam qhuav tu nrho xwb, lub cev tseem sov so twb tsis tau txhav. Ces npawg Yim Leej txawm los txog ntua thiab nqa tau peb lub paj txiv duaj los. Thaum Zeej Yim hnov dheev hais tias nqa tau peb lub paj txiv duaj los ua rau Zeej Yim poob siab nthav, vim rau qhov hais tias Zeej Yim yeej nco meej meej tau hais tias nws dam tau ib rhe kiag. Yam tsawg tsawg los yuav tsum muaj li ntawm 20 lub paj nyob rau hauv, nrog rau cov ceg txiv duaj tib si. Ces Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsis lam pob, kuv muab rau npawg Leej. Cov paj ntawd yam tsawg kawg los yuav tsum muaj li ntawm 20 lub ntawd, thiab tsis tag li ntawd haj tseem muaj ob tug ceg txiv duaj nyob rau hauv thiab. Yawg Xov Cheej thiaj li hais tias, Koj hais tias koj yog tus de no los? Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog, kuv yog tus de kiag ntawm kuv ob sab tes. Thaum ntawd ces yawg Xov Cheej thiaj li qhia txhua tsav txhua yam uas thaum Leej los txog es Leej dag hais tias Leej yog tus de cov paj ntawd no. Ces thaum no lauj, nyob li ntawd Mooj Tab nws xav hais tias ntshe thaum puag ta uas Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd sib tham sib hais lus ntawd ces ntshe Leej chim lawm. Ces Mooj Tab thiaj li rov qab mus hais kom Leej to taub thiab Leej nkag siab. Qhov Mooj Tab mus hais no mas tsis yog hais tias Mooj Tab yuav mus nrog Leej tham li cas, hais tias nkawd tsis yog nkauj yog nraug lossis yog li cas, tiam sis Mooj Tab tsuas npaj lub siab hais tias nws ntshai nyob tsam Leej ho lam chim hais tias Zeej Yim rov qab los txog, ces Mooj Tab ho yuav saib Leej tsis muaj nuj nqis. Txawm yog phooj ywg xwb los Mooj Tab yeej tsis xav kom ib tug ntaus siab yau rau Mooj Tab thiab. Ces thaum no lauj, Zeej Yim mloog tag txhua tsav txhua yam uas thaum Leej los txog es Leej tham qhia rau sawv daws thiab Leej hais tias Leej yog tus de tau cov paj ntawd. Tsis tas li xwb, Leej haj tseem tuaj ua zoo rau Mooj Tab zaum rawv ntawm Mooj Tab ib sab thiab. Thaum no ces haj yam ua rau Zeej Yim nws chim siab thiab mob siab kawg. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yawg Xov Cheej, yog li ntawd cia rau kuv mam li tham qhia rau koj nawb. Ces Zeej Yim thiaj li tham Zeej Yim sab tuaj mus qhov tseeb ntawm Zeej Yim tus kheej, hais tias thaum nkawd los mus pom tus ntxhais hluas nkauj ntawd tag es Zeej Yim xav li cas thiab Zeej Yim ho mus raws qab li cas. Ces Zeej Yim thiaj li piav hais tias Zeej Yim raws tus ntxhais hluas nkauj ntawd mus, ces thiaj li mus ntsib Yawg Xov Tuam. Zeej Yim hnov hais tias yog Yawg Xov Tuam ces Zeej Yim thiaj li paub hais tias yog Xov Cheej tus tij laug nrab. Thaum no Zeej Yim thiaj li piav tag nrho txhua tsav txhua yam tej teeb meem uas tshwm sim nyob rau nraum lub nroog Tsua Twm Tswb uas thaum Leej thiab Zeej Yim nkawd mus. Es thaum Zeej Yim rov qab coj tus ntxhais ntawd rov qab los txog vim yog Zeej Yim tau cog lus li cas rau yawg Paj Ceeb lawm. Thaum ntawd lauj, Zeej Yim thiaj li piav hais tias nws tau cog lus li cas, cog ruaj cog khov li cas rau yawg Paj Ceeb, Zeej Yim coj tus ntxhais hluas nkauj los li cas thiab nws khiav rov qab li cas, es Zeej Yim ho muab cov paj txiv duaj li cas rau npawg Yim Leej thiab. Thaum no yawg Xov Cheej nws kuj tsis yog hais tias Zeej Yim yog nws kwv nws tij, yog nws li tub xeeb ntxwv es nws yuav cia li ntseeg Zeej Yim thiab. Yawg Xov Cheej kuj hais rau Zeej Yim hais tias, Me tub, neb mus neb lawm deb deb lawm, kuv kuj tsis paub hais tias leej twg yog tus hais qhov tseeb, tiam sis cov paj txiv duaj yog tub Yim leej nqa los tiag. Yog hais tias nws nyob ntawm koj tes thiab koj muaj pov thawj no mas kuv yuav pom qab nrog koj hais thiab. Tiam sis cov paj txiv duaj koj hais tias koj muab rau npawg Yim Leej lossis tub Yim Leej nqa los, uas koj ho tseg tsis tau ib qho dab tsi nyob ntawm koj ntiag tug ua puav pheej li no mas xyov yuav, kuv kuj tsis pom qab yuav hais li cas thiab tiag. Cov paj txiv duaj no muaj nqis tshaj li nyiaj tshaj li kub lawm vim nej tuaj yeem cawm tau tib neeg txoj sia. Hais ncaj qha hais tias npawg Yim Leej lossis tub Yim Leej muab tau peb lub paj rau peb kho me ntxhais Mooj Tab xwb, twb kho tsis tag. Wb ob niam txiv laus tsuas muab ib lub paj no de ib nplaim coj los rhaub ua kua rau tus me ntxhais haus tau peb hnub, ho muab ib nplaim coj los tsoo rau hauv ib co dej sov, ces muab cov ntaub uas yog coj los qhwv rau tus me ntxhais ntawd coj los tsau cov dej no xwb coj mus qhwv tus me ntxhais xwb. Tus me ntxhais tej qhov txhab twb zoo. Cov paj no muaj kuab kawg nkaus, kho tus me ntxhais Mooj Tab no tsuas siv ob nplaim xwb, ces twb tseem tshuav ob lub thiab tshuav peb nplaim nyob ntawm no na. Ces Zeej Yim thiaj li hais tias, yog qhov kuv de los ntau li no, kuv yeej xav hais tias yuav de los txhawm rau nej lub zos vim yog nej lub zos muaj txiaj ntsig tseem ceeb rau kuv. Tiam sis kuv xav tsis txog hais tias yuav tsis seem ib qho rau kuv yuav nqa rov qab mus tsev li. Hais txog pov thawj dab tsi kuv tsis muaj, kuv tshuav lub txiv lawm xwb. Lub txiv no tseem muaj kuab tshaj li cov paj, tiam sis kuv yuav rov qab coj mus siv rau kuv lub zej lub zog kuv lub nroog, vim rau qhov kuv ua tsov ua rog nyob rau lub zej rog xwb, yog rov qab mus txog kuv lub zej zog. Yog li no cov paj txiv duaj no thiaj li tseem ceeb thiab muaj nqis rau kuv heev. Mas qhov uas Zeej Yim tsis de los ntau los tsob paj txiv duaj no nws yeej muaj cai ntawm nws thiab, raws li yawg Paj Ceeb tau hais rau Zeej Yim ua ntej thaum Zeej Yim yuav de ntawd. Mas ib lub xyoo twg ib leej neeg twg tsuas muaj cai de ib lwm xwb, tsis hais tus ntawd yuav yog leej twg los xij, thiab ib leej twg yuav tsis pub de tshaj li ntawm peb lub. Tiam sis vim yog Zeej Yim yog cov roj ntsha ntawm tus tswv ntawm tsob paj no, Zeej Yim thiaj li raug txais txoj cai de tshaj li ntawm peb lub thiab de lub txiv ntawd tib si. Ces thaum no lauj, Zeej Yim nws tsis zoo siab lauj, Zeej Yim yuav tsum rov qab tuaj hais kom tau xwb. Yawg Xov Cheej thiaj li hais tias, me tub, yog li ntawd ces tsis txhob txhawj, kuv mam li tso xov mus kom nyuag Leej no cia li rov qab nqa tuaj rau ntawm no seb ua ciav nws yuav ua dhau cai ua luaj thiab ua rua plhu luaj li. Zeej Yim thiaj li hais tias, yawg Xov Cheej, txawm li cas los Leej yeej nyob rau lub zos no, yog hais tias yuav cia li ua plaub ua xaiv ua lus hais nyob tsam ces tom qab tej lus tham tag los ntshe tus neeg lub ntsej muag yuav tsis zoo li qub lawm. Ces txhawm rau qhov kom teeb meem no txhob loj tshaj li qhov qub, cia rau kuv mam li mus hais Leej zoo zoo xwb. Thaum ntawd ces yawg Xov Cheej txawm hais tias, me tub, yog koj xav li ntawd ko los cia ua li koj hais, koj sim mus hais nyuag Leej no seb nws ho puas yuav kam muab rau koj. Yog hais tias nws tseem tsis muab thiab, kuv mam li rov qab ua tus xyuas phaj thiab hu kiag nws tuaj rau pem kuv no ntag. Mas yawg Xov Cheej yeej yog tus txiv xeev laus nyob rau hauv lub zos no thiab. Ces thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias ua li ntawd. Ces thaum no Zeej Yim thiaj li tawm plaws tuaj mus lauj, yuav tuaj mus lawm nram Leej ntag. Tiam sis nyob rau tib lub sij hawm ntawd nyob rau nram Leej no, Mooj Tab twb tuaj txog nram no. Thaum Leej pom dheev Mooj Tab tawm plaws tuaj ces Leej txawm tawm plaws ua ntsej muag luag ntxhi thiab hais tias, Mooj Tab, koj tuaj los? Mooj Tab thiaj li hais tias, Tuaj kawg, Leej, kuv muaj me ntsis lus xav nrog koj tham. Leej thiaj li hais tias, Tau kawg los mas, wb mus zaum nyob rau tod. Ces Leej txawm coj Mooj Tab nkawd mus zaum nyob rau tom ib yav cav dav fo thiab du lug. Mooj Tab txawm hais rau Leej hais tias, Leej, thov koj txhob xav li cas rau Zeej Yim thiab. Kuv paub hais tias Zeej Yim los li no ces ntshe koj yuav ntaus siab yau rau kuv hais tias ntshe kuv yuav tsis quav ntsej koj lawm. Txawm li cas los peb yog phooj ywg, thiab koj yog tus neeg muaj txiaj ntsig rau kuv tshaj plaws. Kuv yeej yuav tsis muab koj xyeeb tuaj rau sab nraud li. Thaum no Leej thiaj li luag ntxhi thiab Leej thiaj li hais tias, Tiag los Mooj Tab, hnov koj hais li no xwb ces twb ua rau kuv kaj siab lawm ntag. Hnub no wb tau mus ncig ua si ib hnub ua rau kuv sov siab tshaj plaws li. Mooj Tab thiaj li ib nyuag luag thiab Mooj Tab hais tias, Yog, kuj yog ib hnub uas ua rau kuv kaj siab kawg nkaus li thiab. Ces tam sim ntawd Leej txawm hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, kuv xav thov koj ib lo lus koj puas yuav kam na? Mooj Tab thiaj li hais tias, Koj xav thov dab tsi, koj kuj sim hais los seb mas. Ces thaum no Leej thiaj li nqis plhuav ntawm yav cav los, Leej thiaj li tig kiag xub ntiag tuaj mus rau Mooj Tab. Leej txawm tuav nkaus rau Mooj Tab ob txhais tes, ces Leej txawm hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, yog hais tias koj tsis tau muaj leej twg nyob rau nruab siab thiab no, kuv xav thov ua koj ib tug nrauj swm siab nrauj swm lus nyob tuaj rau hauv koj ib nplooj plawv, koj puas yuav kam? Thaum ntawd ces Mooj Tab txawm poob siab nthav. Mooj Tab mam li paub kiag hais tias thaum no leej twg muaj siab rau Mooj Tab lawm lauj. Mooj Tab hauv nws lub siab tsuas muaj Zeej Yim tib leeg xwb, txawm yog nws yuav chim thiab npau li cas rau Zeej Yim los nws tsis tau xav hais tias nws yuav tuaj li no, yuav tuaj nrog leej txuas lus kom zoo nws siab. Ces Mooj Tab thiaj li ib nyuag chua nws sab tes los chua tsis plam. Mooj Tab thiaj li hais tias, Leej, kuv thov txim os, kuv twb muaj ib tug nyob tuaj rau kuv nruab siab lawm, thiab tag tiam neej no yuav muab lwm tus los hloov tsis tau. Thov koj txhob xav li cas rau kuv. Thaum no lauj, ua rau Leej lub zog ntaug nphaws, vim yog hais tias Leej nyiam Mooj Tab kawg nkaus li lawm, ces Leej txawm xav tau ib pluaj siab phem nyob tuaj rau nruab siab lauj thaum no. Tiam sis tam sim ntawd tom thawj hais tias Zeej Yim tuaj txog ntua sab pem no, Zeej Yim ntsia kiag tuaj mus, pom Leej tuav rawv Mooj Tab txhais tes. Mooj Tab zaum nyob rau saum yav cav, ho Leej sawv nyob tuaj rau sab nrad. Zeej Yim tsis paub hais tias yog vim li cas ua ciav mob hauv Zeej Yim lub siab kis rhe. Zeej Yim thiaj li tso sa ntws pem no tuaj, hauv nws lub siab xav zoj hais tias nyuag Leej no cas yuav tsis ris txiaj ua luaj li. Thaum nkawd taug kev tuaj mus raug ib pab hluas puav kev ntos los Zeej Yim twb yog tus pab Leej xwb. Muaj ntau tsav ntau yam tshwm sim nyob rau yav kev yav ncua los Zeej Yim twb yog tus pab Leej xwb. Txog thaum kawg Zeej Yim yog tus muab cov paj ntawd rau Leej nqa los los Leej tseem muab nyiag tas, haj tseem dag hais tias Leej yog tus de thiab. Zeej Yim tej txiaj ntsig uas nws tsim muaj ces Leej muab nyiag mus tag. Zeej Yim thiaj li xav zoj hais tias nyuag Leej no cas yuav ua tau tub qaug neeg ua luaj li. Ces Zeej Yim nam ntxiag pem no los tuav nkaus rau Leej ntsej tsho tam sim ntawd ua rau Mooj Tab nws ceeb plhaws thiab poob siab nthav. Ces Zeej Yim thiaj li thawb ntiag Leej thiab tib nrig nrov phooj rau ntawm Leej pob muag ua nws Leej fo ntais. Thaum no lauj, Leej tseem tab tom xav tau lub tswv yim phem, nws tsis tau nqis tes xwb Zeej Yim twb tuaj kem ua ntej lawm. Ces Mooj Tab poob siab nthav lauj, Mooj Tab thiaj li nqis plhuav saum yav cav los tib thawb ntiag Zeej Yim faib hlo rau ib sab. Zeej Yim thiaj li tuav nkaus Mooj Tab txhais tes, Mooj Tab tib chua plam plhuav, Mooj Tab thiaj li rau teb tawg ncuav pias nrov npiaj rau Zeej Yim sab plhu. Ces Mooj Tab txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, yog koj ua dab tsi li no rau Leej? Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Mooj Tab, kuv thov koj cia li nrog kuv mus tsev tam sim no. Thaum no ces Leej ua txuj mob nram suav nrag ho pw dav lub luas lawm xwb ntag. Mooj Tab thiaj li khoov ntshis mus plhws zog thiab saib zoj rau ntawm Leej pob muag ua nws o nkoos lam xiav lus. Mooj Tab thiaj li hais tias, Ua Leej, ntshe rau koj mob heev, kuv thov txim ntau ntau thiab. Thaum no Leej thiaj li ua txuj ua tus zoo zoo thiab hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, tsis ua li cas, tej zaum npawg Zeej Yim nws to taub kuv yuam kev xwb. Tej zaum ntshe Zeej Yim nws hlub thiab txhawj koj heev nws thiaj li ua li no rau kuv. Thaum no Mooj Tab thiaj li tig hlo los ntsia ntsia rau Zeej Yim. Mooj Tab thiaj li hais tias, Zeej Yim, koj pom lawm los pom hais tias lwm tus luag twb tsis tau xav li cas rau koj hlo li, tiam sis koj lub siab ntawm koj txawm sis xav qhov yuav ua phem rau luag lawm. Thaum no lauj, Mooj Tab tsuas pom qhov sab nraud xwb tsis pom hauv lub siab. Ces Mooj Tab thiaj li tig hlo rov qab mus hais rau Leej hais tias, Leej, koj nkag siab yuam kev xwb, Zeej Yim wb tsuas yog phooj ywg xwb. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Mooj Tab, kuv thov txim thiab os, thov koj nrog kuv mus tsev. Mooj Tab thiaj li hais tias, Kuv lub tsev nyob rau puag pem lub zos Tiaj Ntoo Ntshav, ho nyob rau hauv no kuv tsuas yog tuaj ua qhua xwb, txawm yog kuv yuav pw so qhov twg los yeej tau. Zeej Yim, koj kav tsij rov qab mus. Thaum no ces Zeej Yim txawm yoob tag, Zeej Yim xav zoj ua ciav nws yuav tsis nco qab xav txog Mooj Tab txoj kev xav li, nws tsuas xav txog nws txoj kev chim xwb. Zaum no Mooj Tab chim lawm yuav ua cas? Tiam sis Mooj Tab sawv tsees, Mooj Tab txawm nthe nqho hais tias, Koj tseem tsis tau mus thiab los? Yog koj tseem tsis mus thiab, ces koj kav tsij muab kuv ntaus ib tawg ncuav tso koj mam li mus los tau kawg. Thaum no lauj, Zeej Yim nws yeej tseem chim siab rau Leej kawg, tiam sis Mooj Tab ntiab Zeej Yim li no lawm, ua rau Zeej Yim haj yam mob siab ceev thiab haj yam chim hauv nws lub siab hais tias ua ciav sij hawm twb muaj ntev muaj ntau rau nkawd tuaj ua ke tau npaum no hnub npaum no hli, ua ciav lo lus hais tias hlub no xwb Zeej Yim twb hais tsis tau rau Mooj Tab thiab. Txog thaum kawg tseem nrog Mooj Tab hais rau lwm tus hais tias nkawd yog phooj ywg xwb. Ib yam li thaum uas Zeej Yim tau hais rau Paj Yim Leej thiab Kab Ziag nkawd xwb lauj. Thaum no Zeej Yim xav zoj li cas los chim siab dhau lawm. Zeej Yim thiaj li xav zoj hais tias txawm li cas los nyaj hmo no nyuag Leej no yeej yuav tsis muaj tsab peev xwm txav ze thiab. Ces ib chim tsaus ntuj Zeej Yim mam li tuaj zov thiab tuaj nrog leej lawv noj hmo kiag seb yuav zoo li cas. Thaum no ces Zeej Yim thiaj li rov qab mus tsev tib tug plhu dub txig. Thaum Zeej Yim rov qab los txog pem tsev no lauj, Zeej Yim thiaj li rov qab mus saib Kab Ziag ib muag, Kab Ziag ces no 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 tib tug di ncauj xiav lus ho tseem nkuj nkawm xwb. Kab Ziag txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, hauv no tsw phem dhau lawm thiab no kuv heev, vim li cas lawv thiaj li muab kuv khi li ntawm no? Thaum no Zeej Yim xav zog, Zeej Yim thiaj li hais rau Kab Ziag hais tias, Kab Ziag, koj tsis txhob poob siab, kuv mam li mus hais Yawg Xov Cheej kom Yawg Xov Cheej cia li tso koj tawm los. Ces thaum no Zeej Yim thiaj li rov qab los hais Yawg Xov Cheej. Thaum Zeej Yim rov qab los txog ua ciav Yawg Xov Cheej zaum tib pob ntawm ntug cub thiab haus lub yeeb thooj nrov dig dhum dig dhum. Ces Zeej Yim txawm los zaum ntua rau ntawm ib sab ua tib tug plhu nphob tsum. Zeej Yim os, yuav hais los tsis zoo hais, vim rau qhov ib lo lus xwb yuav muab hais ob peb lwm tsam luag dhuav yus dhau lawm thiab. Thaum ntawd ces Yawg Xov Cheej thiaj li pib ua ntej, Yawg Xov Cheej txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Me tub, raws li kuv mloog tej lus koj tau tham rau kuv lawm, tej zaum tus yawg Paj Ceeb no nws tsis yog ntaus nqi hais tias kom koj coj tus me ntxhais no los tsev ne. Peb cov kwv tij tsov ntawm no, thaum tseem ua neej nyob mas peb hais lus peb hais txawv. Thaum peb ua dab ua tsov lawm, peb hais lus peb tsis hais ntau li qub lawm na. Hais ib los xwb, lub ntsiab lus muaj ntau yam txhais. Tiam sis yog nws cog lus ruaj cog lus khov li no rau koj lawm, ces tej zaum nws muab nws tus ntxhais rau koj lawm na me tub. Thaum no lauj, ua rau Zeej Yim poob siab nthav, Zeej Yim thiaj li hais tias, Muab tus ntxhais rau kuv no los? Yawg Xov Cheej thiaj li hais tias, Yog. Nws ntaus nqi hais tias kom koj pw qab zeb los nws tus ntxhais yuav tsum tau pw qab zeb, koj pw qab ca los nws tus ntxhais yuav tau nrog koj pw qab ca. Ib hnub koj haus peb diav dej xwb los nws yuav tau nrog koj haus peb diav dej. Txawm lo no nws yuav tsis hais tawm los rau koj hnov, los cov lus uas nws hais thiab nws cog rau koj ntawd xwb ces yeej ruaj khov txaus. Yog koj twb tau lees lus rau nws lawm ces ntshe yuav zam tsis dhau nawb me tub na. Thaum no lauj, Zeej Yim poob siab nthav, Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog li ntawd kuv yuav ua li cas? Yawg Xov Cheej thiaj li hais tias, Tsis txhob poob siab. Yog hais tias cog lus rau dab tso es luag nyob luag hav zoo nruab zoov nruab tsuag xwb, qhov no yog ib qho uas txaus txhawj thiab txaus ntshai yuav tau ua neeb ua yaig. Tiam sis koj twb tau luag neeg los nrog koj nyob lawm, thaum no peb mam li muab luag neeg daws los ua koj neeg, luag dab daws los ua koj dab xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv tsis tau ntaus nqi li ntawd ko, tiam sis mas qhov tseeb tiag kuv twb muaj ib tug nyob rau kuv nruab siab lawm, thiaj yuav muab lwm tus los hloov tsis tau li. Thaum no lauj, ua rau Yawg Xov Cheej nws poob siab nthav thiab. Ces nyob li lub sij hawm thaum uas Zeej Yim tab tom ua plaub hais kom tau nws cov paj txiv duaj ntawd rau nws nqa rov qab mus rau sab Suav Tuam Tshoj mus kho kom tau nws txiv. Vim rau qhov hais tias cov paj txiv duaj ntawd ces leej tsis kam muab rau Zeej Yim. Tag nrho cov paj nws muaj kam yog thaj tsam li ntawm 20 tawm lub diam, tiam sis leej tsuas yog muab peb lub coj los qhia rau sawv daws xwb thiab leej hais tias tag li ntawd lawm. Tiam sis Zeej Yim hais tias nws muaj 20 tawm lub diam, txawm li cas yog leej tsis kam muab tag los thov kom leej muab ib nrab rau Zeej Yim xwb. Tiam sis thaum no li cas los leej yeej tsis lees, ces Zeej Yim thiaj li nce hauv hais saum no sawv plaub ntug nrog leej ntag. Thaum ntawd lauj, Zeej Yim tsuas hais raws qhov tseeb uas Zeej Yim tau ntsib thiab tau pom xwb. Tiam sis thaum Zeej Yim hais raws qhov tseeb ces tsis tuaj yeem ua tau Zeej Yim cov pov thawj lauj, vim rau qhov hais tias tsis muaj ib tug tsov qhov twg yuav ua tau pov thawj rau Zeej Yim. Ces leej txiv thiaj li nthe nqho rau Yawg Xov Cheej hais tias Yawg Xov Cheej ua txiv xeev laus kom Yawg Xov Cheej cia li txiav kom ncaj nrab rau nws tus me tub, vim rau qhov hais tias Zeej Yim cia li iab liam hais tias nws tus me tub mas nws nyiag Zeej Yim cov paj txiv duaj npaum ub npaum no. Nws tus me tub xav deb xav dav xav rau qhov zoo thiaj li nrog Zeej Yim ua Zeej Yim luag mus xwb. Ua ciav txog thaum kawg Zeej Yim tseem hais saib tsis taus li no rau nws tus tub thiab mas nws tsis txaus siab li ntag. Luag tej hais tias yug nab nab tom tswv no ces yog Zeej Yim ntag. Thaum no Zeej Yim txawm mus nqa tau tus pas txiv duaj ntawm Kab Ziag coj los yos yos rau hauv lub tais dej lub ploj taub tshob. Tos lawm ntev loo los ua ciav tsis pom muaj dab tsi tshwm sim lauj. Thaum no Kab Ziag yuav qhia rau Zeej Yim hais tias Kab Ziag yawg tsis rov qab los vim Zeej Yim twb muab tua tuag no los tsam lawv ho paub hais tias Kab Ziag daim tawv tsov tsis tau hle, ces lawv ho yuav rov qab coj Kab Ziag coj mus tso qua nyuj dua, Zaum no ces ntshe Kab Ziag kawg tuag xwb, vim rau qhov hais tias Kab Ziag twb tsis thev li lawm. Tiam sis yog Kab Ziag tsis qhia ces Zeej Yim pheej yuav tos li ntawd txog thaum kawg ntshe Zeej Yim yuav tsis muaj ib lub tswv yim qhov twg los pab tau Zeej Yim lauj. Thaum no Kab Ziag thiaj li tuav nkaus rau Zeej Yim tes. Zeej Yim txawm tsa hlo taub hau los ntsia ntsia rau Kab Ziag, ces Kab Ziag thiaj li rub hlo Zeej Yim sawv tsees ntawd cov neeg coob coob ntawd los mus txog ntua rau nram qab khav. Kab Ziag txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, tsis txhob hu ntxiv lawm os, kuv yawg yuav tsis los qhov twg los ntxiv lawm. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais rau Kab Ziag hais tias, Kab Ziag, koj hais dab tsi li ntawm ko? Kab Ziag thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, lub tsho txaij nag hmo uas koj nqa los rau kuv ntawd ces twb yog kuv yawg li ntag. Thaum hnov dheev li no lub ua rau Zeej Yim nws poob siab nthav, Zeej Yim xav zoj hais tias nws ces txawm yog tus tua yawg Paj Ceeb ntag los. Ua rau Zeej Yim lub zog ntaug nphaws, tus ceg txiv duaj qhuav ntawm Zeej Yim tes poob nthav nrov pauj rau hauv av. Thaum no lub Zeej Yim ces pheej kiag nraub qaum rau pem phab ntsa lawm xwb. Thaum no Zeej Yim txawm maj mam zaum ntua thiab xav zoj, Zeej Yim ob tig xam pes lees rau qhov twg los nquab nplho tsis muaj dab tsi hlo li. Thaum no Kab Ziag txawm quaj quaj, Kab Ziag hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, kuv thov txim os, txhua txhua yam no yog tim kuv xwb. Yog txhob muaj kuv ces ntshe txhua yam twb tsis nyuaj npaum li no. Thaum no Zeej Yim thiaj li tuav nkaus rau Kab Ziag thiab rau Kab Ziag hais tias, Kab Ziag, tsis txhob hais li ntawd ko. Txawm li cas los txhua yam no yeej yuav tsum mus tau zoo xwb. Dej yeej muaj chaw ntws, taws yeej muaj chaw cig, teeb meem los yeej yuav tsum muaj chaw daws xwb. Ces thaum ntawd Kab Ziag tseem quaj quaj, Kab Ziag thiaj li khaws nkaus tau tus ceg pas txiv duaj ntawd, ces Kab Ziag thiaj li muab coj los puag kiag rau ntawm xub ntiag. Ces Kab Ziag thiaj li quaj quaj thiab Kab Ziag txawm seev hais tias, Kuv yawg, zaum no ces tsuas tshuav tus ceg txiv duaj qhuav no lawm xwb os, thiaj li yog tib qho puav pheej uas koj muab tseg rau kuv, ces kuv ib siab tuag lawm kiag koj qab los, es cia siab fab lwm tiam wb puas tau ua yawg thiab Xeeb Ntxwv ntxiv lawm. Thaum ntawd Zeej Yim thiaj li saib zoj, ces Zeej Yim txawm hais rau Kab Ziag hais tias, Kab Ziag, tus pas no koj yawg muab los muaj txiaj ntsig, yog li sim cia rau kuv sim ib zaug ntxiv seb puas yuav tau lawm. Thaum ntawd ces Kab Ziag thiaj li so zoj nws cov kua muag, Kab Ziag thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, kuv yawg twb tsis nyob lawm es yuav sim tau li cas? Zeej Yim thiaj li hais tias, Sim thiaj li paub. Ces Zeej Yim txawm nqa kiag tus pas rov qab los txog pem no. Thaum ntawd Zeej Yim txawm xav tau ib lub tswv yim txawv lawm. Ces Zeej Yim thiaj li muab kiag tus pas ntawd coj los yos kiag rau lub tshob dej peb teg tag nrho thiab Zeej Yim txawm hu hais tias, Yawg Xov Tuam thiab yawg Xov Lwm, neb nyob qhov twg? Kuv yog neb tub Xeeb Ntxwv Zeej Yim na. Mas yog hais tias neb hnov txog neb cia li los maj nroos los kom txog ntawm no kom sai li sai tau na. Tam sim no kuv muaj kev kub ntxhov, xav ntsib thiab xav pom, xav kom neb los pab kuv. Thaum no lub ua rau Kab Ziag nws poob siab nthav, tus pas no twb tsis yog muab los hu yawg Xov Tuam thiab yawg Xov Lwm nkawd es puas yuav muaj txiaj ntsig dab tsi, puas yuav pab tau dab tsi. Tiam sis Zeej Yim lawv tos zoj nyuag pliag xwb ntag, ua ciav hnov suab aub ces quaj tuag luab pom tw nthoob khiav nkag kaws rau qab zeb qab ca, khiav nkag kaws rau qab nkauj npua qab cooj qaib. Ho tej nyuam nruab zej nruab zog, tej neeg nruab zej nruab zog ces qw suab tuag luab puag pem hauv zos los mus lub khiav tso sa ntws tsis nco qab mus npaj hneev npaj pom tag nrho. Ua ciav lawv sawv daws mam li tawm zom zaws rau nram qhov dav zog ntsia kiag tuaj mus rau pem hauv zos ces los ob tug txaij nraug khav ntag lauj. Ob tug ntawd ces txawm yog Xov Tuam thiab Xov Lwm nkawd ntag. Ua rau tej neeg nruab zej nruab zog ces poob siab tag ntshai tag, vim rau qhov lawv lub zos cuab kwv tij tsov no twb tau 20 lub xyoo dhau los no lawm, ua tsis tau muaj tsov nkag los hauv zos thiab los nrog tej tib neeg hauv zej zog sib tham txog kev kwv kev tij li lawm, vim rau qhov hais tias ib txhij hmab tu hlua pluas ntawm lawv ob cuab kwv tij no uas cov ua tsov ces ua tsov mus lawm li, cov ua neeg ces nyob hauv zej zog mus lawm li. Txij thaum ntawd los ces twb tsis muaj cov tsov uas yuav rov qab los hauv zej zog los nrog tej poj niam tub se los nrog lub tsev neeg tham li qub li lawm. Ces tau ntau lub xyoo dhau los no thiaj li tsis muaj leej twg pom tsov los hauv zos zoo li no, ua rau lawv rov qab ceeb ntshai lauj. Tiam sis cov niam tais thiab cov yawg thaub laus laus ces lawv kuj tsis ntshai thiab, vim rau qhov hais tias yav tag dhau los lawv lub neej yav tag dhau los lawv yeej pom zoo li no los tas li. Ho nyob li ntawm cov hluas uas tsis tau pom dua ces ntshai lauj, quaj khiav rau ub rau no. Thaum no Zeej Yim txawm hais tias, Yawg Xov Cheej, ntawd ces txawm yog yawg Xov Tuam thiab yawg Xov Lwm nkawd ntag. Tseem tshuav ib tug thiab tiam sis nws tsis los na. Mas yog li no koj yeej meem cheem tej neeg nruab zej nruab zog kom luag txhob ceeb ntshai, kom luag txhob ua kub ua ntaiv na. Thaum no ces txawm muaj ob tug txiv tsev nkag plho hauv tsev thiab thau kiag tau ob rab phom Hmoob los tswm tsuj tsuag lawm ntag. Ces yawg Xov Cheej thiaj li nas ntxiag mus cheem zoj tuav nkaus rab ntsis phom thiab muab taws kiag rau hauv av. Yawg Xov Cheej txawm hais tias, Ob tug ua siab txias txias tso, no yog peb kwv peb tij xwb. Lawv rov qab los zaum no los yog los raws li tus tub Zeej Yim tej lus caw xwb. Mas yog li no nej tsis txhob ua kub ua ntaiv na, kuv tsis pub nej leej twg ua kub ua ntaiv. Txawm yog yuav muaj teeb meem dab tsi los kuv ua txwj xeeb laus kuv tseem nyob ntawm no, kuv mam li ua tus thaj tsob tag nrho. Thaum no ces sawv daws txom taws zom zaws nqa phom zom zaws tuaj ntag. Tus txwj xeeb laus thiaj li nthe nqho hais tias, Nej na sawv daws cia li tsum tam sim no, txo nej cov phom nqis tam sim no na. Vim rau qhov hais tias ob tug no mas yog peb kwv peb tij xwb, mas nej tsis txhob ua kub ua ntaiv. Txawm yog hais tias yuav muaj teeb meem dab tsi los kuv ua txwj xeeb laus kuv mam li ua tus thaj tsob ua tus nres. Thaum no lub zej zog kub ntxhov sawv daws poob siab tag. Nyob li ntawm Leej thiab Leej txiv nkawd mas haj yam poob siab loj. Ces thaum no yawg Xov Cheej thiaj li hais tias, Neb ob tug ntawm ko cia li nres tam sim no na. Yog hais tias neb yog kuv ob tug tij laug Xov Tuam thiab Xov Lwm tiag, mas nej yuav tsum mloog kuv hais. Neb los li ntawm no ua rau tej neeg nruab zej nruab zog luag poob siab luag ceeb ntshai neb, ua rau luag tej qaib npua tsiaj txhu nyob tsis tus chaw, poj niam me nyuam nyob tsis tsheej tsev. Mas yog hais tias neb yog kuv ob tug tij laug Xov Tuam thiab Xov Lwm mas neb yuav tsum mloog kuv hais. Ces thaum no ob tug tsov thiaj li nres zog thiab nplawm twm si xwb ntag, zam zis pem zam zis nrad. Yawg Xov Cheej thiaj li hais tias, Yog hais tias leej twg yog kuv tus tij laug Xov Tuam, koj cia li nam ntxiag ib ruam los pem toj thiab zaum zog ntawm kuv hauv ntej no ntag. Ces thaum ntawd Xov Tuam thiaj li nam ntxiag los ob ruam thiab zaum kiag tib tug siab txij nkaus yees nthab ntag. Yawg Xov Tuam thiab yawg Xov Lwm nkawd ob tug tsov no mas loj kawg nkaus lauj. Thaum no ua rau yawg Xov Cheej lub ncauj tsis hais los kua muag nrog tawv tod, ntev tav no mas rov qab ntsib nws tus tij laug. Ces yawg Xov Cheej thiaj li quaj quaj thiab hais rau yawg Xov Tuam hais tias, Tij laug, koj twb ncaim peb mus lawm ntev tav li no, kuv nim xav hais tias ntshe tsam no koj me ntsuj duav ntsuj hlauv twb mus dua toj dua dawm, tsam no ntshe twb mus thawj thiab thawj thw, ua me nas me noog me tsiaj me txhu, ua tub nom tub tswv nyob tsheej chaw qhov twg lawm no, cas tas no koj tseem nyob ntawm ko kuv tij. Thaum no ces tus tsov thiaj li khoov ntshis los, hnia ntsuj ntshis ze zog rau ntawm yawg Xov Cheej, ua rau yawg Xov Cheej feeb hlo, tiam sis nws kuj maj mam cev tes los mus plhws zoj rau ntawm tus tsov lub taub hau cov plaub ces ntxheev hawv mos nyoos xwb ntag. Ub, cov neeg zej zog sawv daws mas ntshai kawg nkaus lauj, ob tug tsov no loj kawg nkaus. Lawv cov phom Hmoob no yog hais tias tua ob tug tsov no xwb mas xyov puas tseem yuav nyob ob tug tsov no na. Ces thaum no yawg Xov Lwm thiaj li nam ntxiag los. Yawg Xov Cheej thiaj li hais tias, Tij laug hlob, txij li hmo kuv hnov hais tias tsov tom koj ntawd ua rau kuv lub zog ntau npawg, kuv ob txhais ceg txheem tsis tau, zaum ntua rau hauv av quaj qw hu lub ntuj. Xav tias sim neej no peb peb kwv tij tshuav kuv tib leeg lawm xwb kuv yuav ua li cas nyob. Tiam sis kuv ob tug tij neb tseem nyob ntawm no, hnub no neb rov qab los los neb tsis zoo li qub lawm, cas yuav tu siab ua luaj li. Los ob tug tsov ces ntsais muag dub doom thiab rua ncauj hle nplaig ntev ntev, ib sij rua ncauj ib lwm xwb. Thaum no lauj, txwv xeev laus thiaj li tig hlo los thiab hais rau lawv sawv daws hais tias, Zaum no paub tseeb lawm hais tias ob tug tsov no yog kuv ob tug tij laug Xov Tuam thiab Xov Lwm raws li hais tiag. Mas yog li no, Xov Tuam thiab Xov Lwm nkawd yeej tuaj yeem ua tau pov thawj rau kuv tus me tub Zeej Yim ntawm no. Ces thov caw peb sawv daws rov qab nce saum lub rooj hais na. Tiam sis kuv ob tug tij laug, tshais ib ruam rau sab nraud rov qab los tsis tau lawm ces, cia ua li ntawm no, kuv yuav muab lub rooj coj tuaj txawb rau sab nraum no, es peb yuav zaum nyob rau sab nraum no tham xwb. Thaum no lub cov hluas sawv daws thiaj li tsaws tsuag tsuag lub rooj tuaj txawb kiag rau sab nraum no. Ob tug tsov thiaj li tuaj kiag ib cag nyob rau sab tim zeej yim no. Ho nyob li ntawm Leej thiab Leej niam Leej txiv lawv sawv daws, niam hlob txiv ntxawm lawv sawv daws nyob tuaj rau sab tid. Tam sim no ces txawm tsis hais ib lo los Leej txiv ces tshee hnyo lawm xwb ntag, paub caug ces tshee lais dais, rau qhov hais tias ntshai ob tug tsov no heev lawm, thiab qhov ntxiv los Leej yeej twb qhia rau ob tug laus lawm hais tias Leej tau cov paj txiv duaj no mas muaj nqis heev, kom Leej niam thiab Leej txiv khaws cia tso, yog hais tias tom qab Zeej Yim lawv mus dhau lawm, lawv mam li nrhiav kom tau ib tug zoo los pav es muab coj los yuam kom tau ib qho zoo nqis rau lawv tsev neeg tau siv kom muaj nyiaj nplua nuj xwb no ntag. Tiam sis thaum no lub ob tug tsov los zaum ob cag nyob rau sab tid ces ua rau Leej txiv ces tsis paub hais ces paub hauv caug ces tshee lais dais xwb ntag. Ces thaum no txiv xeev laus uas yog Yawm Xov Cheej thiaj li hais tias, Xov Tuam thiab Xov Lwm, tub Zeej Yim hais tias neb yog tus pom tag nrho tej xwm txheej no. Uas yog li no, tub Zeej Yim tau hais tias cov paj txiv duaj uas nws de los ntawd mas yog nws yog tus kheej, nws tus kheej yog tus de kiag no ntag. Uas yog li ntawd, neb yog tus pom ne, puas yog tub Zeej Yim de tiag los yog tub Leej de tiag? Yog hais tias neb tsis hais raws li qhov tseeb mas peb kev kwv kev tij neb tsis txhob xav hais tias kuv yog neb kwv lawm no na. Ces yog muaj tseeb li cas neb yeej meem hais raws qhov tseeb xwb ntag. Ces yog hais tias kuv hais los no yeej yog qhov tseeb tag nrho, ces neb txawm npuaj peb teg rau hauv av thooj txhij. Ho yog hais tias kuv hais los no yog qhov tsis tseeb yog qhov cuav xwb, ces neb sawv neb twj ywm li tib pob li ntawd neb xwb ntag, tsis txhob ua dab tsi li ntag. Thaum no lauj, thaum Yawm Xov Cheej hais tag nrho li no, ces ob tug tsov thiaj li tib npuaj ib leeg peb teg nrov poog poog no rau hauv av ua nws av mas ntsag nqaws deeg daws xwb ntag. Thaum no Yawm Xov Cheej thiaj li hais tias, ua li no na, nej sawv daws twb yeej pom twb yeej lees sawv daws hais tias ob tug tsov no paub lus thiab mloog tau lus, ces yeej ua tau pov thawj. Mas tsam no ob tug tsov lees hais tias tub Zeej Yim yog tus de cov paj txiv duaj ntawd kiag ntawm nws ob sab tes ntag. Mas yog li no na, kuv yuav nug ntxiv, yog hais tias yog qhov tseeb thiab no mas seb neb yuav hais li cas na. Thaum no lauj, Yawm Xov Cheej thiaj li hais tias, neb ob tug tsov txaij nrab nraum, neb hais tias neb yog Xov Tuam thiab Xov Lwm no, uas yog li no, thaum neb pom Zeej Yim los sis tub Zeej Yim de cov paj txiv duaj ntawd, uas yog li tag nrho cov paj ntawd muaj tsawg lub? Yog li kuv hais, yog hais tias tsis yog mas neb nyob twj ywm na, yog hais tias yog mas neb yuav tsum ib leeg nqov ib suab ntag. Thaum no ces ob tug tsov nyob tib pob nplawm nplawm pob ntseg xwb. Yawm Xov Cheej thiaj li hais tias tub Zeej Yim, tag nrho cov paj uas nws de yog peb lub, yog los tsis yog los ob tug tsov nyob tib pob xwb ntag. Yog li ntawd ces Yawm Xov Cheej thiaj li hais tias, yog li tub Zeej Yim de tag nrho tau cov paj los yog 10 lub, los ua ciav ob tug tsov nyob tib pob yeej tsis hais tsis nyooj ib suab li ntag. Yawm Xov Cheej thiaj li hais tias, yog li tub Zeej Yim de tau tag nrho yog 20 lub. Thaum no ob tug tsov nyooj lawm ib leeg ib suab nrov mloog tam sim ntag. Yawm Xov Cheej thiaj li hais tias, nyab tsam nej hais tias tsis ncaj ncees no kuv rov qab sim ib lwm ntxiv na. Ces Yawm Xov Cheej thiaj li hais tias tub Zeej Yim de tag nrho yog 30 lub los, los ob tug tsov nyob ntsia to xwb. Yawm Xov Cheej thiaj li hais tias tag nrho yog 40 lub los, los ob tug tsov nyob ntsia to xwb. Yawm Xov Cheej thiaj li rov qab hais tias tag nrho yog 20 lub puas yog? Ces ob tug tsov rov qab nyooj lawm lauj. Thaum no zej zog sawv daws thiaj li hais zom zaws hais tias, yawm Nkaj Naib, qhov tseeb yeej yog qhov tseeb. Luag puas yeem tuaj puas suav tuam tshoj tuaj diam, txhawm rau lub paj cov paj txiv duaj ntawd xwb. Yog li kuv xav mas neb ob niam txiv cia li muab rau nws xwb os. Thaum no lawv txawm hais zom zaws li no rau leej txiv thiab leej niam nkawd lauj. Ces leej txiv thiaj li npau taws vog thiab nthe nqho hais tias nej cov ntawm ko tsis paub dab tsi nej kav tsij nyob twj ywm na, tsis txhob los cuam tshuam luag tej lwm tus li teeb meem. Ces thaum no cov neeg ntsiag zog lawv thiaj li ntsiag zog. Thaum ntawd Yawm Xov Cheej thiaj li hais kiag rau leej txiv hais tias, cia ua li no xwb kwv Nkaj Naib, yog hais tias koj ncaj ncees li koj hais tiag no ces, cia rau peb sawv daws mus nram koj tsev, mus saib seb puas yuav pom nyob rau qhov twg. Yog tsis pom, mam li kom Tub Zeej Yim them 12 24 30 rau neb. Tiam sis yog hais tias pom no ces Tub Zeej Yim yuav nqa tag nrho na, neb cia li muab tag nrho rau Tub Zeej Yim xwb. Thaum no ces Leej thiab leej niam leej txiv lawv txawm tsis pom qab teb li cas lauj. Yawg txiv xeev laus uas yog yawg Xov Cheej thiaj li txib kiag rau cov hluas ob peb tug hais tias, Cov hluas, mus lawm nram yawg Nkaj Naib lawv tsev, mus nrhiav seb puas pom cov paj txiv duaj nyob rau qhov twg. Ces thaum no ob tug tsov uas nyob rau ob sab ntawd txawm nyooj lawm nroo nkoos tam sim lauj, ua rau leej txiv ko taw tshee laim dais. Ces tus tsov txawm zam zis los rau nram qab nram uas leej txiv uas yog yawg Nkaj Naib qab rooj ntag, ua rau yawg Nkaj Naib ntshai dhau lawm ces yawg cia li sawv tsees ntawm rooj thiab ncaj qha mus tuaj zog nram hav zog pe kiag thiab hawm kiag, pe ti nkaus av, thov rau txiv xeev laus lauj, thov hais tias, Thov lauj txiv xeev laus lauj, wb ob niam txiv yeej tau muab lawm tiag, mas txawm li cas los thov nej zam txim rau wb thiab lauj. Thaum no yawg Xov Cheej thiaj li npuaj rooj ntxias thiab hais rau yawg Nkaj Naib hais tias, Nkaj Naib, neb ob tug ntawm ko siab tsis ncaj siab tsis ncees, neb twb tau muab lawm los tseem tsis lees thiab, luag tuaj deb, ntuj deb kev ncua ntev npaum li no tuaj txhawm rau cov paj ko xwb. Neb tsev neeg twb tsis muaj kev kub ntxhov dab tsi, yog neb xav tau, luag yeej yuav muab rau neb. Ua cas neb thiaj li muab qee tag nrho li ko ua neb tug lawm? Thaum no yawg Nkaj Naib thiaj li hais tias, Hlob lauj, thov xav pom txog kev kwv kev tij thiab, twb yog wb ob niam txiv laus txom txom nyem kawg nkaus li, xav hais tias yog tau cov paj no coj mus pauv nyiaj pauv txiaj ntawm mab sua ntshe yuav tau me ntsis me ntsis, wb thiaj li qee ntsia khaws tseg xwb. Zaum no ib sij huam wb tau ua txhaum lawm tiag, thov nej zam txim lauj. Ces thaum no yawg Xov Cheej thiaj li hais tias, Tub Zeej Yim, zaum no seb koj yuav hais li cas na? Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsis ua cas mas yawg Xov Cheej, txawm li cas los kuv tsuas ua raws li kuv tau hais tseg ntawd xwb. Txawm li cas los npawg Leej yeej yog ib tug uas nrog kuv peem txij tog txij peg mus nrhiav tau los. Yog li no kuv yuav faib ib nrab rau npawg Leej, ho ib nrab rau kuv xwb. Ces thaum no thiaj li muab cov paj txiv duaj ntawd coj los faib rau Leej thiab Zeej Yim nkawd sib npaug zos. Thaum no ces Leej zoo yam li nws kuj thim xav, ces nws txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Npawg Zeej Yim, thov koj zam txim rau kuv thiab, thiab txawm li cas los thov ua koj tsaug ntau ntau. Tab txawm yog kuv twb tau ua phem li no rau koj, twb tau dag koj li no lawm los koj kuj tseem zam tau lub txim rau kuv thiab, koj tseem tsis cia li, koj tseem faib ib nrab rau kuv thiab. Yog li no kuv thov ua koj tsaug ntau ntau na. Zeej Yim thiaj li hais tias, Leej, txawm li cas los tsuav koj thim xav xwb, kuv tsis xav kom tej teeb meem zoo li no rov qab tshwm sim muaj dua lwm zaus thiab tshwm sim rau lwm tus. Yog li no tsis hais yog koj los yog kuv, xav kom peb sawv daws paub hais tias yam twg uas yuav tau ua mus lawm yeej yuav tau txais rov qab los, tsis hais yuav yog kev zoo los kev phem. Tsis muaj ib yam twg es koj ua mus lwm tus yuav tau txais li. Yog li no, thov kom peb sawv daws nco ntsoov hais tias ua qhov zoo thiaj li yuav tau ntuj ntoo xwb. Ces thaum no lauj, ob tug tsov uas yog yawg Xov Tuam thiab yawg Xov Lwm nkawd, sawv daws cov txwj laug neeg txawm tuaj sab laj ntsiag to thiab nyiag sib sab laj hais tias, yuav ua li cas zaum no Xov Tuam thiab Xov Lwm nkawd rov qab los lawm, ces rau lawv sawv daws muab ntes coj mus tso quav nyuj no. Ces thaum ntawd lawv txawm npaj tau lub tswv yim li ntawd, tiam sis lawv kuj tsis tau tham qhia rau yawg Xov Cheej uas yog Xov Tuam thiab Xov Lwm nkawd tus kwv thiab. Ces nyob li ntawd yawg Xov Cheej tseem tab tom nrog Xov Tuam thiab Xov Lwm nkawd ob tsev neeg uas tuaj saib lawv txiv lauj. Tiam sis tam sim no lawv txiv uas yog Xov Tuam thiab Xov Lwm nkawd ces yog ob tug tsov txaij nraug kham txaij nraug zees ncig tav toj zas rau tod rau pem lawm xwb. Niaj hnia cov me nyuam poj niam me nyuam ib tug dhau ib tug. Thaum no rov qab los, neeg zej zog ces tuaj ob cag sawv deb deb ntsia xwb, tsuas yog muaj Xov Tuam thiab Xov Lwm nkawd nrog rau yawg Xov Cheej lawv tsev neeg thiaj li kam txav ze rau Xov Tuam thiab Xov Lwm nkawd xwb uas yog ob tug tsov no xwb. Ces thaum no lauj, cov txwj laus neeg los sis yog cov paub tab hnov xaiv, lawv txawm txav zog los rau ntawm yawg Xov Cheej, ces ib tug txawm rub zog yawg Xov Cheej txhais caj npab, cab zog yawg Xov Cheej mus rau tom ib ce kaum tsev, ces txawm hais rau yawg Xov Cheej hais tias, Kwv na, hais li no rau koj, peb twb sib tham tag lawm, mas peb yuav xuas vas ntaus Xov Tuam thiab Xov Lwm nkawd, ntes nkawd coj los tso quav nyuj na. Mas koj tseem nrog nkawd tham ntawd tsis tau nrog koj sab laj, tiam sis hais li no rau koj paub xwb. Ces thaum no Yawm Xov Cheej thiaj li hais tias, Yog nej npaj siab yuav ua dab tsi li ntawd ne? Ua ciav nej ho tsis tham qhia rau kuv ua ntej tso? Tej no tsis yog dab tsi yuav lam tau lam ua dog dig lawm. Nkawd yog kuv kwv kuv tij, kuv nkag siab nkawd kawg. Yog hais tias nkawd kam no los nkawd rov qab los yeej tau, tiam sis yog tias nkawd tsis kam no los cia nkawd mus nkawd. Es ua ciav nej ho tsis tham zoo zoo xwb, peb twb yog kwv tij ne, nkawd twb tham lus to taub, twb tsis yog hais tias ua dab ua tsov lawm es yuav yog tsiaj tsiv tsiaj qus ne. Yog hais tias nej ua li ntawm nej ib pliag yog nkawd tsis txaus siab tuaj ne, thaum no peb yuav ua li cas? Cia li tsum kiag tam sim no na. Yawg Xov Cheej txawm hais li ntawd rau tus kwv tij ntawd, tiam sis nws txawm hais rau Yawg Xov Cheej hais tias, Ub, yog li ko mas tsis ncav lawm lauj. Mas thaum uas Yawg Xov Cheej thiab tus kwv tij nkawd los tham tom no ces twb muaj ib tug, lawv twb nqis tes kiag lawv lub tswv yim ntawd lawm, ces ib tug ntawm lawv cov kwv tij ntawd txawm los hais kiag rau Yawg Xov Tuam thiab Yawg Xov Lwm nkawd hais tias, Ub, hlob Xov Tuam thiab Xov Lwm, nej mus ntev ntev lawm, ces neb niam tsis tau mob mob sawv tsis taus li, lawv muab coj mus tso nram vaj nrad. Nws hnov hais tias neb los no, nws xav kom neb mus saib nws no. Thaum no Xov Tuam thiaj li hais tias, Kuv niam los? Ua li ntawd nej muab kuv niam tso rau qhov twg sim coj kuv mus saib seb. Ces lawv txawm dag tau Xov Tuam thiab Xov Lwm nkawd sawv tsees ntawd los mus rau nram lub vaj, tiam sis nyob rau nrad mas lawv twb cuab ob lub vaj loj loj tos lawm ntag. Ces lawv yuav muab yawg no zoj kom tau thiab muab coj mus tso quav nyuj kom tawv tsov hle rov qab los ua neeg no. Ces lub vaj ntawd ua lub rooj vag loj loj tiam sis mas lub qhov rooj nkag rau hauv no ces ho ua lub niag lawj taub ntxhov nphoo siab siab rau saud. Ces lub rooj vag ntawm lub vaj ntawd thaum nkag kiag rau hauv ces yuav muaj ib lub lawj taub nyob kiag rau sab hauv ua ntej thaum uas yuav mus rau tom tej vaj zaub. Ces lub lawj taub ntawd mas yeej tsaus nti saum taub hau xwb ntag. Ces thaum no Yawg Xov Cheej thiaj li hais tias, Tsis tau lauj, cia li mus cheem cov hlua tam sim no. Nkawd thiaj li tawm vij voog hauv tuaj mus lauj. Yawg Xov Cheej ncaj qha tuaj txog ntua nram no ua ciav yawg ob tug tij laug Xov Tuam thiab Xov Lwm nkawd twb nkag nav mus txog ntua rau tom lub lawj ntawd lawm ntag. Yawg Xov Cheej thiaj li hais tias, Tij laug, rov qab los. Mas Xov Tuam thiab Xov Lwm nkawd thaum mus ua tsov li no lawm ces yeej ntshai cov Hmoob kawg nkaus li thiab ntag. Lam los rau hauv zos xwb os, tiam sis mas ob tug mas yeej faj hnyo thiab ntxij kaus nyas tig lawv lees rau ub rau no thiab mloog zoo zoo seb puas muaj dab tsi nrov qhov twg tuaj xwb. Tiam sis thaum pom hais tias tseem yog tib co kwv tij sib ntseeg siab li qub xwb ces nkawd kuj tsis nco qab ntshai thiab nkawd kuj siab loj tau thiab. Tiam sis nkawd yeej tsis kam txav taw ntawm Yawg Xov Cheej tsev mus qhov twg li ntag. Tab sis qhov no mas yog lawv hais tias muab Yawg Xov Cheej niam los sis yog muab lawv niam coj mus tso rau nram vaj lawm, ces kom ob tug tsov mus saib lawm nrad no. Ces thaum ob tug tsov los txog ntawd ua ciav to nco hnov dheev tus kwv uas yog Xov Cheej hu kiag nram qub qab tuaj xwb, nkawd tig hlo rov qab los ces ob lub vaj poob kiag saud los mus khwb nplho rau ob tug tsov lauj. Thaum no ob tug tsov khawb nrov kib kaug nti nrov pij poog ntag, cov hlua vas mas yog cov hlua xov hlau xov tooj xwb, mas ruaj thiab khov kawg nkaus lauj. Ob tug tsov nti nrov pij poog tam sim ho nyooj lawm lauj. Thaum no cov kwv tij tsis muaj leej twg kam txav ze lawm lauj. Nyooj lawm khawb nrov kib kaug tshuab nrov plig pleg ho. Nyooj lawm ua nws lub suab mas nrov nkoov zis tam sim ntawd xwb ntag. Cov kwv tij sawv daws nqa pas mus tshum thiab nqa hlua cev mus soo. Tiam sis tus tsov tib phoom tuaj ces ua rau lawv sawv daws thaub ncho nrov vij voog rau pem rau nrad xwb. Thaum no ob tug tsov tsis ntseeg siab cov neeg no lawm lauj. Ob tug tsov ces ntxi kaus nyas thiab nyooj lawm tuaj mus xwb ntag. Zeej Yim saib soj, yog ua ciav txawm sim hnov tsov quaj nyooj lawm puag nram qab vaj tuaj mus. Zeej Yim thiaj li tso sa ntws pem no tuaj txog ntua rau nrad, cov kwv tij sawv daws tej tug ces raug ob tug tsov no muab phoom ua nws nto pis poog pob lub tshib ces los ntshav liab vog. Ho tej tug ces qw tawg ntho hais tias tsis tau lawm lauj, ob tug tsov no tsis paub neej paub dab lawm, yuav ntes li no ntshe tsis tau lauj. Ces ua ciav yawg Xov Lwm mas yawg nyuam qhuav mus xwb yawg tsis tau muaj zog luaj twg. Tiam sis yawg Xov Tuam ces muaj zog kawg nkaus, ntxo kiag lub vas tooj ntawd thiab rho nws ob sab tes tib dua nrov rhe tuaj mus ua nws tu tag nrho nrov nrib nreeb xwb ntag. Yawg Xov Tuam tawm plaws tau hauv los tib npuag tau kiag ib tug hluas nyob ze zog ntawd ntsiab ntho nws xwb qwb. Nyooj laws thiab rua kiag qhov ncauj loj loj yuav npuav tuaj mus, yuav npuav tuaj mus rau nws qhov ncauj no ntag. Zeej Yim thiaj li txog ntua pem toj zog no, Zeej Yim thiaj li nthe nqho hais tias yawg Xov Tuam cia li tsum tam sim no. Tus tsov thiaj li nyooj laws thiab tso plhuav tus hluas ntawd tseg, tib xyeeb rho sab tes tej xyeeb ua nws mas swb nrov zawg, dov dov rau nram hav ua nws ncho pa lug, tib tug tshee hnyo tshuav tsaus muag lawm xwb, ntshai kawg nkaus li. Tus tsov zam zis tuaj mus rau Zeej Yim lauj. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Yawg Xov Tuam, tswj koj tus kheej kom tus tus, cia li nyob twj ywm mloog kuv hais tso. Thaum no yawg Xov Tuam tig hlo mus saib rau nws tij laug Xov Lwm los tseem nyob rau hauv lub vas tooj nrov khib kheeb ntshau xwb. Ces thaum ntawd yawg Xov Tuam thiaj li nyooj lawv tib suab nrov nkoov zis tuaj mus rau Zeej Yim nrov mlauv tam sim thiab ntag. Tam sim ntawd Zeej Yim thiaj li tsa hlo nws ib sab tes los nrhab hlo thaiv kiag, tsa hlo nws lub xib teg los nrhab thaiv kiag ntag. Ces Zeej Yim maj mam lauj zog nws rab ntaj. Thaum no yawg Xov Tuam zam zis tuaj mus rau Zeej Yim, Zeej Yim maj mam muab rab ntaj tso dai vias thiab ncav tes deb deb rau tom ib sab, tso plhuav rab ntaj los mus nrov nrheeb rau hauv av. Ces Zeej Yim thiaj li rho ko taw tib tuam thiab dig kiag rab ntaj pov rhees nrov nrheeb rau pem toj zog, rhais zog rau pem toj deb nkaus li ntawm Zeej Yim peb dag rau pem lawm ntag. Lawv sawv daws ces faib hlo rau ob sab xwb. Thaum no Zeej Yim thiaj li maj mam tsa hlo nws ob sab tes tuaj mus rau yawg Xov Tuam. Zeej Yim thiaj li hais rau yawg Xov Tuam hais tias, Ua lub siab kom txias txias, tsis txhob ntshai, txawm li cas los peb yeej yog kwv yog tij, yog txiv kwv tij txiv tub xwb. Kuv yeej paub hais tias nej ceeb ntshai cov kwv tij lawm, tiam sis qhov luag ua li no los vim yog luag txhawj xeeb txog neb xwb, luag tsis tau xav phem tsis tau xav li cas rau neb hlo li. Thaum no tej teeb meem no twb ntsiag zog lawm, ib tug txiv tsev uas puas tab nws dhia rau puag nram tsev, nws txawm sim nqa hlo nws rab phom khiav ceev ceev nrad tuaj txog ntua tsis hais dab tsi li ntag. Tsov tom no cia kuv sim muab tua kom ua nws hlwb qaus kiag seb ua ciav yuav heev ua luaj li. Txawm nthe nqho li ntawd tuaj nta phom nrov ntsiaj ntsiaj tam sim ntawd, ces nws tsa hlo nws rab phom qoo qoo tuaj mus rau yawg Xov Tuam phaj pliaj ntag. Zeej Yim thiaj tib plhaw pem no tuaj mus tib npuaj nws rab phom ua nws rab phom ntawd plis kiag rau saum ntuj lub suab phom nrov pag tam sim ntawd. Tus tsov thiaj li tib plhaw nrov voog tuaj mus rau pem cov kwv tij coob coob pem no, npuaj tib teg ua nws cov kwv tij ya txij nqug, muaj peb plaub leeg nrov pij poog rau pem tsev tawv. Tus tsov thiaj li tig lawv lees rov qab los txog nram no, Zeej Yim thiaj li tib plhaw dhau plaws thaum tus tsov npuaj tib teg tuaj mus ntawd. Tiam sis tus tsov dhau plaws rau sab nrad ces nws saib zoj rau tus kwv tij uas nqa rab phom suab tuaj ntawd, tus tsov thiaj li teb thawb ntiag ntawm nws hauv siab ntog nrov poog. Zeej Yim tso sas ntws los phoom tom ib sab nrov poog rau ntawm tus tsov sab tav ua nws tus tsov ntog nrov poog rau nram hav, nrov toog rau lawv ib tug ncej tsev sab nraum maum kaum no ua rau lub tsev sab ru tsev ntawd qaij zog. Mas tus ncej ntawd yog tus ncej uas nyob rau sab nraum zoov no uas txheem ib nyuag qho rau kawm ntxoov es rau cov poj niam zoo ua paj ntaub xwb. Ces lub kaum tsev ntawd thiaj li qaij hlo los mus. Tus tsov sawv tsees tam sim ntawd tus tsov khawb kaug yuav tuaj mus tos rau tus kwv tij uas nqa rab phom tuaj ntawd. Tiam sis thaum tus tsov teb tuaj ti nkaus rau ntawm tus kwv tij ntawd, yav tuaj yuav luag txog ua ciav tus tsov txawm nres nkaus nws khawb nrov kib kaug los tuaj mus tsis tau. Lawv sawv daws mam saib kiag nram qub qab no Zeej Yim twb tuav rawv tus tsov tus kwv tij rub lauj. Zeej Yim thiaj li ntsuj kiag ib zaj nrov nrov thiab tib fiav tus tsov nrov vwg poog rau nram laj kab nrov nkij nkha laj ua nws laj kab ces tawg tag nrho laj kab vaj ces ntsoog tas. Thaum no tus tsov uas yog yawg Xov Tuam thiaj li sawv tsees thiab ncho taub hau thawv tho qaug pes coog nrad, sawv tsees los thaum no yawg npau taws vog ntag, yawg ntxi kaus nyas thiab nyooj lawm tuaj mus rau Zeej Yim. Ces tus tsov los sis yog cov khawv koob tsov no mas thaum twg yog chim tuaj lawm ces txawm yog koj yog ib tug neeg coj tus noj lus thiab hais lus tog los koj yuav tswj tsis tau koj tus kheej li lawm, vim rau qhov cov khawv koob tsov los sis yog tus dab ntsuj plig tsov no yuav muaj zog dua koj lawm. Ces thaum no tus tsov yawg Xov Tuam thiaj li tib plhaw ob plhaw nrad tuaj mus Zeej Yim teb rhia pem no ya nrov plig plawg, siab txij nkaus taub hau nqus zog nws lub nrig cuav tam sim ntawd, los sis lub nrig lawj xeeb thaum uas Zeej Yim tus hlob Vwj Xeeb Pov tau qhia rau Zeej Yim ntawd nqus zog siab siab tib nplawg tuaj mus nrov nphooj rau ntawm yawg Xov Tuam phaj pliaj. Kuj yog hais tias Zeej Yim nws yoog nws lub zog, ces thiaj li tuaj mus nrov nphooj ua nws ncho pa lug, ua nws yawg Xov Tuam khwb nplho ntawd. Thaum no yawg Xov Cheej uas nyob rau sab pem cov kwv tij tuav rawv nws ob sab tes. Yawg Xov Cheej txawm qw nrov nrov hais tias, Me tub, koj ua dab tsi li ntawm ko rau koj yawg Xov Tuam? Zeej Yim txawb ntua nrov tauj rau hauv av no. Zeej Yim txawm zam zis tuaj mus rau yawg Xov Tuam xwb ntag. Yawg Xov Tuam maj mam rua zoj qhov muag sawv tsees luag zog taub hau tsa hlo taub hau sawv tsees los, ncho taub hau thawv tho ua nws av mas ncho pa lug. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yawg Xov Tuam, tswj koj tus kheej na. Yog koj tsis tswj koj tus kheej koj yuav tu siab, vim rau qhov hais tias hauv lub zos no tsis yog muaj peb sawv daws xwb, tshuav koj tsev neeg, koj poj koj sev, koj tub koj ki. Sawv daws nyob pliaj liab vog qhov muag dawb lias ntsia koj xwb. Yog koj tseem yog lawv txiv thiab no ces tswj koj tus kheej kom tus tus na yawg Xov Tuam na. Thaum ntawd ces tus tsov yawg Xov Tuam, nws mag Zeej Yim ib nrig tas ua nws nyob nyog, nws mam li ntsais muag dub doom xam rau tus ub tus no. Yawg Xov Tuam txawm ntsia ntsia tig rov qab los ntsia rau nws tus tij laug Xov Lwm, ces Zeej Yim thiaj li hais tias, Muab kuv rab ntaj los seb. Ob tug hluas thiaj li los rho kiag tau Zeej Yim rab ntaj nqa hlo los rau Zeej Yim. Zeej Yim thiaj li maj mam txav zog rau nram yawg Xov Lwm. Thaum no tus tsov Xov Tuam zam zis sab tod tuaj thiab, Zeej Yim thiaj li hais tias, Xov Tuam, koj ua siab txias txias. Ces Zeej Yim thiaj li cev kiag nws lub hau ntaj mus tib dig ua nws lub vas tooj ntawd tu tag nrho. Yawg Xov Lwm thiaj li sawv tsees tau hauv los nchos taub hau thawv tho. Thaum no Zeej Yim thiaj li rov qab muab rab ntaj ntsaws hlo rau hauv hnab nrov nthaj tam sim. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yawg Xov Lwm thiab yawg Xov Tuam, kuv yeej paub hais tias yam uas neb ua no tsis yog neb tus kheej, tiam sis tej zaum ntshe yog tim cov kwv tij nyob rau hauv no lawv txhawj xeeb txog neb dhau lawm, lawv thiaj li tau ua siab neb lawm los thov neb zam lub txim thiab. Vim rau qhov kuv hu neb los ntawm no mas tsis yog los nrhiav plaub nrhiav ntug, nrhiav kev kub ntxhov, kuv tsuas yog hu neb los pab kuv daws teeb meem, daws plaub daws ntug xwb. Mas yog li no neb twb los pab kuv tag lawm, kuv ua me nyuam ntshe yuav pauj tsis tau neb tus txiaj tus ntsig, tiam sis neb tus txiaj ntsha kuv yuav nqa, neb tus txiaj ntsig kuv yuav ris. Hnub qab nram ntsis yog tias neb tsis muaj kev nyuaj siab txob xeeb ntxhov plawv dab tsi, neb hu tsis txog kuv los tseg. Yog neb hu txog kuv, kuv ua me tub me nyuam yeej yuav tuaj pab kom tau neb. Thaum ntawd ces Xov Tuam thiab Xov Lwm uas yog ob tug tsov loj loj no txawm pliab zog thiab nyo hau zog rau Zeej Yim tag nrho, nkawd rov qab tsa hau zog los. Nkawd mam li xa pes lees rau nkawd tej poj lag tub se, tej me tub me nyuam, tej tub tej nyab, tej ntxhais tej vauv sawv daws tuaj txhij vog. Ces ob tug tsov txawm ntsia ntsia rau lawv tag, ob tug tsov txawm ib leeg nqos kiag ib suab rau saum ntuj tag nrho. Ces ob tug tsov thiaj li maj mam txim ntawd lawv los mus. Thaum no lawv thiaj li faib hlo rau ob sab. Ces Xov Tuam thiab Xov Lwm nkawd thiaj li nce ntawd los mus rau puag pem hauv zos, ces txawm los mus ploj rau puag pem hav zoov tag lawm. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau ib nyuag tsam ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Es yog li thov caw kuv tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog mauv nyaj lwm ntu yuav los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.